Ассаламу Ӏалайкум, марша доагӀалда, Хьашим, Малар. Хьажал, лоацца да аз тахан вай укхаза бергболча белха хьакъехьа, вай дувца долча къамаьла хьакъехьа. Вайна хӀанз укхаза оаха эздел лелаеш цхьа проект яр, клуб ингушского языка «Метта говзал» яхаш, гӀалгӀай метта клуб я из. ТӀаккха цу чу а дихьа, хӀанз вайна хьадаьхка гӀалгӀай метта хетаяь денош хиларга хьежжа, цхьа вӀашагӀкхетар дича фу дар хьогӀ аьнна, уйла яь, цига тхоайла тхо дӀа-хьа дагаделча, тӀаккха цунга хьежжа хьатӀаэлта латташ я 23-гӀа де ма дий февраль бетта. Цудухьа цунца хетаяь, иштта хьавӀашагӀъелла, цхьа вӀашагӀкхетар дӀахьоргда вай аьнна, из дагалаьца баь болх ба оаха ер, хӀана аьлча, вай къам вай дӀаэлачул тӀехьагӀа 13 шу а даьккха цигара цӀадена долаш, къаман гӀулакх диц ца даларал совгӀа, мотт бӀарчча къам из я, бӀарчча маьже я яхаш цӀабаьхкаб уж. Из мотт кег ца луш дика лелабе вӀаштӀехьадаьннад цар, из кег ца ботташ. Из лелабаь, юха из хьацӀа а бена, шоай дезала, дезалий дезала, кхоалагӀа йола ноахал хьаэттай, Сибрех нах цӀабаьхкачул тӀехьагӀа. Цар тахан бувцаш ба из мотт. ТӀаккха цудухьа тахан хӀанз иштта Сибре Ӏодахьийтар гӀулакх мишта хилар из, тӀаккха цхьацца хаттараш да Ӏийсайга оттадаь. Ӏийса, уж хаттараш хьо дийца ваьнначул тӀехьагӀа белгалдергда вай. ДукхагӀа хӀанз тайх тахан вай фу де хьожаргда? Ӏийсай вахарга гӀолла хьожаргда вай из Сибре дахьийтар мишта хилар. ТӀаккха, Ӏийса, хӀанз вай арадоахача хана, Сибре Ӏодохийтача хана, вай дай шо дукха доккхагӀдараш цига хиннараш. Мишта дӀадоладелар из, Ӏодолхаш мишта дар из, Ӏокхаьчача фу хилар, юха шо цӀадаьхкача укх кӀалхара гӀулакх мишта дар, цига дахача хана шун хинна дахар малагӀча наькъашца дар. Цох вайна хинна долаш дола зе, из хӀама Ӏа иштта белгалдаьккха, хьоадича бакъахьа хетар. Вай Ӏодолхаш 6-гӀа шу дар са. 118-гӀча шера 12-гӀча августе ваьв йоах со. Цу сай дагадоагӀац, ну, хьадувцаргӀа иштта ваьв йоах со. ТӀаккха 6-гӀа шу дар са вай Ӏодолхаш. Боккхийча наха хьадувцарах, Сибрех тхо долча хана цу ден хьокъехь, из ди хьатӀадахар хьокъехь дувцарах, хьалха дийна да. 100 шу хьалха а, 150 шу хьалха а вай боккхийча наха, вай цӀенош а, дӀа лоамча вай бусалба ди боацача хана лелаш хинна болаш бола хьалха баьнна, шоай Ӏарбах даьлча вай хоттабала гӀерташ лийннача боккхийча наха цӀенош яхаш цхьа цӀена нах кхоалаш хиннаб царех, цар хьадувцаш хиннад йоах. Мехка дӀадда. ДӀадолхаш, Ӏуно хьагулдаь дӀадугаш дола Ӏун мо дӀа а гулба. ЦӀабоагӀача хана ши-ши дисар хьалха а доагӀаш, тӀехьа дисар тӀехьа а доагӀаш, хьалха тӀехьа долаш цӀа а доагӀаргда оалаш, дувцаш хиннад йоах из. Царех дийцачарех цаӀ тха даь-даь-даь-нана я. Йоккха саг хиннай из. Боккхийча наха цхьа хӀама къовсаде кӀоаргдолаш, кхеле а кхувлаш, ший тайпара хиннай из. Аккхал ухо яхаш хиннай из. Аккхал ухо яхар фу яхар да аьлча, цхьан хана гӀалгӀай мехка хиннаб уж аккхал ухаш бола нах. Из фу яхар да аьлча, уйла дӀа а яхе, цхьацца гӀаларташ, хӀамаш духьал ухаш хиннаб царна, хургдолчох, хилчох. Иштта хургда, вешта хургда оалаш, хьакхайкадеш хиннаб цар. Царна из хӀама дог цӀена цхьа нах хиннаб, вай маз, цар иштта хьадувцаш хиннад. Кхо шу доаккхаргда, кхо шу даьккхачул тӀехьагӀа нагахьа санна Даьла кхел оттаде цӀа дерзаргда, кхо шу даьккхача цӀа ца дерзе, ворхӀ шу доаккхаргда, ворхӀ шу доаккхача Даьла кхел этта моттиг ца хуле, 13 шу доаккхаргда. 13 шу даьккхачул тӀехьагӀа цӀа берзар мишта хургда аьлча, хьона вай дийцача тайпара, хьалха тӀа ши-ши ваьнна-ваьннар воагӀаш, иштта цӀа боагӀаргба, юха мехка кхетаргба, адамех кхо тоаба хургья, дувцар хьалхара тоаба, бокъо ма яьннге цӀа йоагӀаргья, Дала декъаза яь тоаба. ШоллагӀбараш, цул тӀехьагӀа хьалха баьхкараш, из мохк хьакаралаьца, хьабаьккхача мо эттачул тӀехьагӀа цӀа боагӀаргба, уж цӀа баьхача царна е маьл хургбац, е къа хургдац. КхоалагӀа йола тоаба, Пана мохк мерза ба, пана мохк яхар, наьха мохк мерза ба, цига Ӏебба декъаза яьнна тоаба я яхар. Иштта сона дагадоагӀа, со зӀамига волаш, боккхийча наха хьадувцар. Ди мишта дар аьлча, нагахьа санна шоана из арадоахаш хиннаде. ГӀийло делхаш лоадар, лакхера сигале кхаьла яр. Юрт йизза дӀа мел вахача салтий бар. ЦӀенна цу гӀулакха американцаша хьаяйта студебекераш яр. Духхьал цу гӀулакха хьаяйта. Шоай союзникашта американцаша студебекераш яйтай. ТӀаьшка кхолаш къарс аьле, тӀатехе карташ лийга йолаш. Уж карташ йоккхий дихьо чӀийгаш хьа а йоахаш, йоккхий цӀераш йоагӀа йора салташ. ДӀа мел хезача, сона дагадоагӀа, со кхийрар малагӀа бар аьлча, цу топа, автомата кхерацар со, уж Урал дахача ГебагӀа кхера. Хьо дӀа мел вахача ГебагӀа мара хӀама дацар, ГебагӀа бе дахар бар, топаш йолаш салтий бар. Иштта дар ди. ТӀаккха вай цӀагӀа са да дийша саг вар, дийша саг. Аюп молла яхаш цӀи йолаш. ТӀаккха вай ӀодагӀале, цо лаьрхӀа, пхи-ялх саг вар КъорӀаш дехаш. КъорӀаш, кӀоарга деша. Цхьа цӀалг дар тха. ТӀаккха уж цӀалг мукъа а даьккха, уж мутаӀаламаш кхычахьа дӀачу а бига, хьабаьхка виъ эпсар вар. Уж эпсар цу чу Ӏоховш шоашта. Из дӀаенна, из фусам цар дӀаенна, уж Ӏоховш бар цу чу. Со даиман цига чӀоагӀа сакъердам ма барий уж, тӀаккха цар со хьоаста, хьоастар. Сона шекара бӀарг кхоачар, нагахь печенье кхоачар, пряник, хӀама, шоаш ма хой шоана зӀамига волча хана. ХӀанз мо яьржа яцар, иштта царна юкъе лелаш хулар со уж дийнахьа. ТӀаккха уж хьа, уж фуннагӀа хиннабар аьлча, вай Ӏадага план оттадеш болаш бола офицераш хиннабар уж, картографаш. Вай Ӏадага план мичахьа гӀолла мала, наькъаш мичахьа хила деза, мичахьара из де деза, йоккхий топаш мичахьа оттае еза, нагахьа санна гӀайта нах хӀама хуле, пулемёташ мичахьа шоай из боккха кийчбеш, тийшаболх бе хиннабар уж. ТӀехьа гуш даьлар из хиннар. А вешта Ӏаламат я мерза, а? Тха даь-нанас хӀара сайрана мехках баьнна лелаш мискаш ба ераш, тӀемахой ба ераш. Яьнна, хӀара сайрана царна дӀай тар кийчдора царна лаьрхӀа, къа да акхар яхаш. Иштта укх моттигера вай гӀалгӀай эздел цкъазахьа вала боарам боацаш хул из, миччахьа дӀатӀавоца йиш йолаш. МоастагӀчунца кхоабаш дола эздел, сога хаьттача, аьттув баьлча тохари, аьттув ца баьлча дийнахьа юстара ваккхари. Хет сона, цунцара гоама, дика гоама яр. Из хӀама хӀанз а къоастадаь дац гӀалгӀай къаман. Из да. ДӀахо. ТӀаккха вай арадоагӀача дийнахьа, маӀа нах берригаш дӀабигар. ДӀа мишта бигар аьлча, цхьа собрани я, ЦӀеча арме ди даздеш цхьа моттиг я, цхьа хӀама хургда аьнна, гулбаь, Ӏехабаь маӀа нах берригаш маьждиге дӀа а бига, маьждига карта гонахьа дӀаоттадаь латташ, хӀара 25 гаман детташ ручной пулемёташ я, йоккха автоматчикаш я, юрта довкъашка Ӏооттадаь латташ йоккхий топаш я, онгуш де, иштта положени я. Хьа боккхийча наха хьадувцар. ТӀаккха хьатӀаваьнна цхьан, кӀай кетараш йола, цӀена кӀай геппитдаь кетараш йолаш бар йоахар уж офицераш. Цу хана иллеш даьккхараш хьаьжча. ХьатӀабаьхка, шо Даьла моастагӀий да, шо паччахьа моастагӀий да, шо предателаш да, паччахьо шо е мохк шоана мегаргбац, е мохк шо кхычахьа дӀадаха лаьрхӀад, аьлар йоах. ТӀаккха нагахьа санна шо Ӏемай аьнна хӀама хуле, хьатӀавена низ гу ма гой шоана, Ӏоотта аьнна да шоана аьнна. ТӀаккха тха юрта дас цу хана чу хьакхайкадар йоах, белха а белхаш дийцар йоах. Иштта хьабола. Цул тӀехьагӀа 15 минот, цхьабараш 20 минот, 25 минот елар йоах. Хьона тхашара хьадувцар 15 минот яр йоах, хӀамаш хьагулъе. ТӀаккха машен фу дора аьлча, цӀагӀара дезал дӀатӀакховшабий, дӀатӀакховшабий, маьждиге дӀабугий, цига маӀа нах хьатӀакховшабий дӀабугий. ЦӀагӀа маӀа нах хинна баларе атта, ну, тха дика фу хилар аьлча, даь-баь воккха саг геттара вар, бӀаьрваьнна вар, бӀаьрваьнна воккха саг ва аьнна, из цӀагӀа вита, из хилар. Тха даь-да герой гражданской войны вар. Тоархой Хьажа яхаш цхьа турпал хиннабий вай. Тоархой Хьажа, командир разведотряда я, цун байракх баьри хиннав тха даь-да. Байракх баьри яхаш. Тха даь-да, тха даь-да воша царца, цу Тоархой Хьажас тӀом беш Ачалкхе цига иштта хиннаб. Хьадаьхка укхо ший бокъонаш дӀахьийхад. Ӏаьдало хьаенна маузер яр. Сона дагайоагӀа, воккха саг цӀагӀа воацаш Ӏочукхайде, лак озар аз. Лак из сона цӀена йолаш ди, дзанг аьле екар из. Сона цӀена йолаш. Кхы дӀа яьнна яцар из, Ӏаьдало хьаенна. Бетта гарга ди, цун Ӏояздаьдар от имени ВЦИК, мунех даь, мунех даь, аьнна. Центральный исполнительный комитет, цу хана хинна Верховный Совет. Цо еннай яхаш. Из яр. Из бӀаргадайнадий, это ещё зверь такой, аьнна, цу сахьате из тапча дӀаяьккха, партизанский билет иштта дӀа а даьккха, тхона строгий режим оттадаьд, тхо арадаьхад. Даь, Ӏа даьча гӀулакха хулаш дола баркал кераста сага из да. Бакъдар ала деза, цкъа мукъагӀа бакъдар ала деза. ХӀа. Цул тӀехьагӀа, дагадоагӀа сона. ХӀара дийнахьа са дукха лаьтташ тхо цига дӀадаха Болота. ТӀаккха дӀадолхаш дагадоагӀа сона, хьажал, хьажал, йоахар, вайна тӀехьа Нухь хьекх яхаш. Вай лоалахой, вай лоалахой, вай мохк дӀалаьца латтараш. Кхалнах ара а баьнна, дӀа хьекхаш бола новраш вайна тӀехьа хьекхаш хиннаб. Из цхьа акха хьалха дайдена Ӏадат да йоах, маьрша цӀа ма доагӀалда яхаш, юха ма дерзалда яхаш. Цхьа дай Ӏадат, цунах бакъдар хац, ну, иштта маӀан из долаш хила. Из да яхаш дар йоах. ТӀаккха, хьатӀабаьхка, йоха тоаба хьатӀаяьхка, йиша дийкъалга сона хов дар-кх, вай, дий хьона, е салтий бецаре бохкаш, къонахаш яха дагадоагӀа. Даггара дий хьона хьалха варай да, фунтар дар, манаш да яхаш, или лекхаш тӀаккха вукхар, ой, варай да яхаш, гӀадбаха бела-белаш, тӀоараш детташ, из концерт оттадаьдар цига хьатӀабаьхка. Дика болх ба шо, Ӏадувлилга из вож яхаш хинна хургда-кх из. ХӀа. ТӀаккха уж бакъдар аьлча, кӀорда а баь, салташа цхьа эпсаро хьа а бена лелхабар йоах. Уж цига хала баланца. ТӀаккха тхо вагон чудехкар. ДӀа латташ йола вагонаш, хьайоалаяь вай музейн вагонаш, уж яр вагонаш. Цу чу буржуйка цхьа пишк латтар юкъе. Е кулг юхьмадар моттиг яцар, е хьашт кхоачашде дӀаваха моттиг яцар. Цу чу дий хьона дикка дӀачубохкар нах. ТӀаккха хӀанз а, селла укх е зама дий хьона хьакхачдаьнна зама ма йий ер, Ӏаламат аьлча, кхалмаӀа нах шоайла хьакхачбаьнна, боккхагӀбараш, зӀамагӀбараш шоайла хьакхачбаьнна зама ма йий ер. ХӀаьта а тахан вай кхалнах эхь, эздел, гӀулакх ца бохаш хьабоагӀаш ма, Ӏа цу хана хиннараш, валлахӀи, дувцараш езар. Эхь, гӀулакх, ца ховш дий хьона, цӀена гӀаш да, маӀа саг бӀарахьежа, тов мо цӀий лора. МаӀа саг, зӀамсаг цӀий лора, ца ховш кхалсага бӀарахьежа. Иштта ха яр, цу чу, дегӀ ма дий, хьашт кхоачашде дезаш да, хӀама яа езаш да. Оаш дӀаийгӀенга, оаш цу готта цу чу ца. Саьнча дий хьона, цхьа хӀамаш Ӏо а эхка, ийна гӀургдаьккха моттиг. Я цига чу из, сона дагадоагӀа цига чу баьхка, къонахий баьхка, тӀаккха пардо хьаэлла, боккхийча наха оалар, къаьна истий хьатӀабехе. Оаш фу де, шоаш хьалхашка а этте, къонах бола кхалнах. Нишка баха безаш цхьацца положени ма йий, хӀа, тхо дӀа а дувза, Ӏодувшаргда шоана, шоай хьашт кхоачашде. ХӀаьта а тха даь-дас оалар, цу 18 дийнахьа, 18 бусий дийнахьа цхьа кхалсаг дӀатӀашка яьлар цу пардо. Иштта положени яр. Ди юкъе йоахар мотт сона хьачубухьаш боккха цхьа яй бар, оаха оалар каша хьаенай, каша хьаенай оалар. Каша. Из фу каша хиннай, перловый, царех каша хиннай-кх из. Цига дийнахьа буаш бола кхача, ши-ши хьаийца кхача барий, из кхача массане юкъе цхьана Ӏокхаьча хьабуаш. Иштта Ӏокхаьчар тхо. ЦаӀ сона дег фу доагӀа аьлча. Со цу наӀара юхе, поезд соцаш латташ хана, из цӀерпош соцаш латташ хана, цу наӀара юхе чухьнахьа латташ салтий, цун юхе дӀаоттар со. Цун когаш кӀалгӀолла дӀаара динен сайна бӀарахьежача. ДӀаоттар. Баьде ма хулий, дӀачун дӀакъайлаш, баьде ма хулий. Кхо ди, кхо бийса, цкъа нах дохкар хьа ца елаш. ТӀаккха дӀаоттар со. Иштта дӀаэтта латтар со. ТӀаккха из фу хиннадар аьлча, тха лоалахча вагона чу Ӏожал метта, Ӏожал ел, лергйолаш, уллаш йоӀ саг хиннаяр. Цун тӀа латташ зӀамсаг воӀ хиннавар. 25 шу иштта да. ХӀама даацар йоахар, шура мегар аз, шура мегар аз, яхаш яр йоӀ. ЙоӀ саг. Са кхетам чу йоацаш, ший тӀаэтта хьал хӀама ца кхеташ. ТӀаккха цун нанна шура эца аьнна, из цӀерпош сецача станце цхьаннахьа етта, из дер эца яхаза, Ӏоараваьв хиннав из. ТӀаккха шура ийца хьавоагӀаш хиннав из, поезд ма еннай. Сона дӀахьежача бӀаргагора из, хӀанз духьал латт сона из. КӀай яй, салтий яй бар из. ХӀанзара салтий яйгаш мишта ба аьлча, вий выбораш, сплюшенный болаш, иштта ма бий, беций, дера. А цу хана герга болаш, кӀай болаш, алюминиевый яйгаш бар из. Иштта из бе болаш, вадир из тӀаювхаш, лоаца кетар яр цун иштта даха. Укхазара дӀа а хьолаца. Дагавалла. ТӀаккха цу лагӀа тӀа лаьттача салтичо из тӀехьа кхувргвоацилга хайначул тӀехьагӀа Ӏочукховдаь, наха тӀатоттадаь Ӏовалар из. Салтий яй шура дӀаяла дагадоагӀа сона, иштта сона гӀанахьа каст-каста гу из. Яй дӀабахар шура иштта лостен дӀаяха дагадоагӀа. Иштта доаржадаь, къамаш долаш, цу тӀа из висар тхо дӀахо дахар. Тхоцара бола къахетам из бар. Тахан наггахьа телевизор чу, радио чу деш дола къамаьлаш, цкъаза хьаоал: «О, тхоца фуннагӀа тӀа салтий чӀоагӀа дика вар, чӀоагӀа жи варий, хӀама хьаэцалаш, хӀама хьаэцалаш», яхаш бар, оапаш ба шоана. Оапаш ба шоана. НКВД эггара бирсагӀа бараш бар, во бар, моастагӀий бар-кх. Ши болча бас. ХӀаа. Сона чӀоагӀа, философии есть одно понятие: синдром угнетённого населения. Из фу яхар да, шийна Ӏоэтар вий, из цун бехк бийр баккхарчаш хул йоах из кӀалвиса. ХӀана аьлча бокъонца юхе виса, бийхьа вила лай хиннилга да из, раб последней марки. Иштта печать ӀотоӀае моттиг йоацаш. МоастагӀа моастагӀа ва, доттагӀа доттагӀа ва, хьавар хьавар ва. Из гӀулакхаш къаьстта вай къам хиллалца вай дунен тӀа къам хургдац. Из ший долча бас аз иштта дӀаяхьа шоана, иштта дар. Тхо Ӏокхаьчар, баьде хулар, тӀаккха садакъа хулар. Ден бус, шин ден шин бус вагон хьа ца йиллача хьайна ма хой шоана, цу чу хьачувехкар, тӀаккха мозим бохкаш бола нах. Тха даь-дас фу дар аьлча, юв яр цунга иштта тӀехка я, мукъа болаш, иштта ер мо ю, цунца цу вагона Ӏургдаьккхар цо. Цу вагона Ӏургдаьккхача, иштта дӀа хьажача, эппаз мо хӀама бӀаргагур, цу тӀа бат Ӏодилла, яхаш, айса фу де а дагадоагӀа сона. Ва везан Даьла, ма мерза тӀаккха из. Из цӀен арахьара. Из тахан мо дагадоагӀа сона. Из фу аз хьачуийца. Вай ираз иштта дар. ТӀаккха тхо Ӏокхаьчар станци Баталы яхаш яр из Кустанайской области. Цу станце Ӏодешаш лай тӀа Ӏодаьхар тхо. 35 градус шийла яр цу бус. Тхо Ӏодаьхар, цу хана хӀанз-м, хӀанз тӀаювхаш йола хӀамаш тхона тӀайийха яларе. Тхо вӀалла, тхо оаха шийла ювцаргьяцар. Цу хана фу яр тӀаювхаш? Кхалнаьхеи бераштеи тӀаювхаш, ЦӀагӀа тийга, кӀадахьа тийга маьчаш хулар, наӀарагӀа Ӏайраш кӀалдахка. Из хулар. КӀалдахка, из тийга. Из маьчаш хулар, нагахь ираз долчунна тӀаювхаш бӀоржаш хулар. БӀоржаш фу яр аьлча, самодельные кеды. Уж хулар. МаӀача наха, цхьабарча боккхийча наха маьхьсеш, унахаш, икка хӀама йолча иккаш хулар, наӀара маьчаш хӀама. Из да тхо палтуи, свитери, цу тайпара хӀама йолаш нагахь саг вацар. Кхалнаьха машарг хулар да кхелла вайца. Иштта дӀаиллинге оаш лайта Ӏодехьа, иштта сийгаш тувсаш латтар из дуне. Хьо дӀа мел вахача, лай аьлхаш яр иштта дийхьа форд талхаш мо ядаш. Тхона дуне да хьалха дӀахьажа лоамаш, сай цӀагӀара, са вижа волча Менге тӀара со хьалхашка мехка лоам бӀаргагора сона. ТӀаккха аз дагадоагӀа сона, даь-нанага оалар аз: «Нани, малув из?» «Из дар ва Пхьармат лоам». Пхьармат малув? Пхьармат ва, адамашта дий хьона, жайи, цӀийи хий даьккхар. Хьангара даьккхад? Даьла моастагӀашкара даьккхад сона из. ТӀаккха фуд, пӀаьраска дийнахьа маьркӀажа хана тохало йоах Пхьармат, гӀалгӀай турпал. Мукъавала гӀерташ, аьшках дӀавийхка латт из лоамах. Из тохало йоах, тӀаккха гӀов, гӀов яхаш, тӀаккха дика ладийгӀача хоза дам дар, оалар тха даь-нанас, даггара ладувгӀар аз, пӀаьраска бийсанна из хьахоза дий аьле. ХӀа, из фу дий оал, из дар оал мукъавала. Дийнахьа хьадай аьшк, аьрзи. Аьшка зӀок йолаш аьрзи хьадале, накха хьаботта бий, дийхка дув цунна. ТӀаккха из дийхка деча вокхунга лазара цӀогӀа детт цо. ТӀаккха фу хиннад? ТӀаккха йоӀ хиннай йоах цунна Тои яхаш, дог доахаш йола йоӀ. Из дий хьона ший зӀамсаг иштта волга хайча, кад бизза хий ийца урагӀ ядий йоах из лоамах. Цунна хий мел де, хӀана аьлча хьогал. ТӀаккха урагӀ едача пурша яхаш жӀалиг хиннад, Ӏав-Ӏав яхаш тӀехьададдад йоах цунна. ТӀаккха ер дӀатӀакхаьчача, укхо кад дӀакховдабаьб йоах хий мел. Шоана хеза хургда из, хий тхьовс яхаш цхьа оалам бий вай, цхьа бувцаш оалам. Ер дӀа, укхо дӀакховдабича, Даьла моастагӀаша хий тхьовс даьд йоах, укхо мад доацаш. ЧӀоагӀдаь. ТӀаккха хий тхьайсача Ӏа аьннар хьахул йоах. ТӀаккха аьннад йоах цо, из Ӏазапах ший зӀамсаг, кӀалваккха. Веза Даьла, Воккха Даьла, тхох кхаьннега шийла кхера делахь, аьннад йоах цо. Тхох кхаьннега, из цу Пхьарматах а, шийх а, хӀанз вай хьахьежача, из иштта аркъал уллаш вар из Пхьармат ва, когашка латтар тоъай из да яхар иштта, из хӀама хьадувцар. Иштта вар со, цу нийсса, цу кора, сай вижен, сай бийка де хьахьежача хьаугаш ва со, тӀаккха цигаш Ӏодесаш, дӀа-хьа хьаийшача. Дуне Ӏочакхдаллалца хьо дӀахьежача дий хьона, шаьра аре е лой ба хӀама яцар. Цхьа га яцар, цхьа кӀотарг яцар хьагуш. ТӀаккха аз аьлар, эггара хьалха аз аьннар дагадоагӀа, нани, аьлар аз, лоамаш мишта гӀатт. Даь-наьнага. Даь, лоамаш дац кхы, тӀаккха йола, аьлар аз, цӀадоагӀа вай. Кулг даьца, йилхар йоккха саг. ТӀаккха цу бус оаха цигача бийса яьккхар, даггара къонахаш цаӀ вар цигача тӀем тӀа хинна, Сибрех цхьаннахьа тӀем тӀа лена цаӀ вар. Ӏа ма ховшалаш, тхьовса ма тхьовсалаш, дӀа-хьа долале яхаш, тӀом детташ делаш цхьа къонах вар цигача, масала. ГӀур дедда шо, долале, долале яхаш, тӀом деттар цо. ДӀа Ӏохайша, уж бала бохкараш хьагӀовтта а беш, низаш дора цо, из дӀа-хьа хьал яхаш. Къонахий боацаш гӀалгӀай цӀаккха мича хиннаб. Ӏуйрийна деррига дуне из ана юхе къайлаяьккха, соалозаш хьайолаелар. Шераш дӀа а дийша, ши ус дӀа а дийша. ХӀанз бе председателаш бар уж колхозе, шоашта чулаттабе лайнах дӀагулла дӀабага баьхка. Дезалаш юкъе шиъ-кхоъ болх бе болаш вола къонахий хилча хьаэцар, нагахьа санна бераш дукха даржар бутар. Нам это не нужно, аьле. Иштта бита тӀаккха тхо Даьла къахетам, даь-даи, тха даи, даь-вошеи, кхо хоза ондо къонах хиларах тхо дӀадигар, кхыбараш дӀабигар. Цигача бисараш, шоллагӀча бийсанна бихьа-бихьа ужаш цхьа клубе чу. Цигача 300-400 адам алар, алийсар йоах цигача денна. Лайта шоай багӀача гӀора бе. ДӀахо из дича кхера хинна багӀаш хиннаб. ШоллагӀча бийсан цхьа шийлача, вӀалла цӀи ца йоагаш клубе чу баьхка хиннаб уж, цу чу ахаш байна хиннаб уж, юхе бисараш тӀаккха. Кхы ераш хӀу-бац хинна хьатӀабаьхкача, цигача дӀа-хьа бигаб уж, юхе биса дезал. Иштта положени яр. Окраинка яхар юрт яр тхо из де. Берс яхаш, тӀумгӀой цхьа воккха саг вар цо, мел яха окраинке, оалар цо. Далла йицъялийта хьо, ший Ӏайиллалга, оалар цо, Далла йицъялийта хьо, аьле. ХӀаа, дунен йисте. Тха председатель колхоза зӀамига Сталин вар. Цар еррига бокъо яр, адамий бокъо цхьаккха а яцар. Тха председатель колхоза цул вогӀа волаш вола саг, цул бирсагӀа, цул къизагӀа вола саг, Дала хьакхоллар тамаш йолаш сел во саг вар. ТӀаккха цига иштта даьккхар оаха, дера он дукха адам дӀа ма деллар оаха цу 13 шера. ХӀара Даьла дагадоагӀа сона, тха даь-воша дегӀа ондо низ болаш саг вар из. ТӀаккха тха да дийша саг вари, даиман кашамаш даха дезаш вар из. 1 метр, ах метр, ер мо чӀоагӀа, хӀанз вай тӀадагӀар мо чӀоагӀа хулар лаьтта. Укханах-м ваба техача йоккха е тӀоарекъ мисал чӀегарг хьаягмий, а цунах зӀамига хӀамилг мара ялацар. Цхьа боалаз мо. Уж керте уж дӀабохк, иштта хала дар. ДагадоагӀа сона, шоллагӀа дола дар, шу дар мотт сона из. Цхьа саг дӀавелла, тха даь-воша хьачувера, хьачувена вахар тха даь-дас. Аьлар: «Алсбик, тахан масса саг велла, дера тахан оаха ши саг мара велла вац, моцал тӀешка яла йолчоа тара я вайна», аьлар тахан. Даь-воша. Тахан. Йоккха юрт яцар шоана, 40 масса цӀа мара дацар тхо даьхача юрта. ХӀаа, иштта положени яр-кх. Иштта даьхар тхо, мангал чӀоагӀа хьакхар, бӀарчча дезалаш, цӀенденна фу хаьда, дӀабехкар оаха цигача бӀарчча дезалаш цхьабараш. Шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ ца леш, нагахь деза, ков-карт дацар, иштта яр тха положени цигача ханнаш. Дала ший веза волча Дала ший бусалба наха-м хӀаьта вета а ма кхоачалда из, кераста наха а ма кхоачалда из. ТӀаккха из чӀоагӀа хала положени я из. Сога хаьттача, тӀом тӀа бар аттагӀа да. ТӀом тӀа бар хьаеттар фу я ховш да, хьайна могар хьаде йиш йолаш моттиг ма йий, ер цхьаккха а хьога аьттув боацаш моттиг яр. Цу заман чухь цхьа нах баьлар, боккхийча наха цӀераш тахкар царех Даьла ломаш. ДегӀа низ болаш, берте мо майра болаш, ва къонахий бий, цар уж кераста нах юхабитта бецаре, вай цӀадоагӀаргдацар, фу хаьда дусадар. Цар мел цу къонахаша, дий хьона, хул мишта хулар аьлча, гӀийло кеп яьккха хулар, дий хьона, гӀазкхашта аьлча, остановиться де. Шийна тӀехкар хьаьрчаш, лила мо сийна, дий хьона, коч хачи, Сталин фурачи, хьо чу хьажача, Ӏа кизгача, Ӏа маж йоашка йолаш къегаш иккаш я, цу иккашка доахкаш урсаш я. Цу урсех оалар ингушский аргумент. Кхы бокъо яцар вай. Даьла возалло, Даьла воккхалло, из урс мара кхы бокъо ма яцар вай. Цар из бокъо харц деш, набахте, цу набахте ца ювцаш, хьакхоачашйора. Иштта цу наха, цу дийна долча наха уж юха а бетташ, аз аргда шоана, тха даь-вошас даь цхьа хӀама шоана масала доаладе, мишта хулар из аьнна. Тха юрта ши га ягӀар дакаш. Кхы г я, кхы лаьттара хьатӀакхаьлар хӀама дацар буц баш. ТӀаккха хӀара керда шера ишколера берашта ёлка е, цхьацца тӀоврура хьайоаккхар царех. Цунах, дий хьона, каьхатех, из дех тхой хӀамангиш, ленташ Ӏо а эхке, цхьа праздник, цхьа хӀама хьайора оаха царех. ТӀаккха гаьннара хьакхухьар, хьо ардакх хӀама. Да, колхоза белаш тӀажаш е хӀамаш, околкаш оалаш. Цхьа гаьна дӀабахе, цхьа иштта е пхьарсаш мо сомах хулар, кхы сомах хилацар уж, Ӏаждахе гаьнаш, берёза оал царех гӀазкхаша, уж хьаена. ТӀаккха гӀаж бе йоалаш ва гӀалгӀай кӀаьнк чӀоагӀа крутой хилар цах. ГӀаж иштта. Цу хана гӀалгӀай бераш ший вараш гӀажбеш бе йоаккхаш хулар. ХӀана аьлча, харцдаьлча, из гӀаж дика хӀама я, из Ӏаламат я. Муккхий урсий леладеш дайтар боккхагӀчар берашка. А гӀажо ший бе безаш ва боккха. ТӀаккха из гӀаж йоацаш, чӀоагӀа со сагот вар сайга гӀаж йоацаш. ТӀаккха даь-вошас аьлар, колхозе плотник вар из. Хьо енай, аьлар, аз аьлар, вати, аьлар, аз сона гӀаж яккха, аьлар. Йоаккхаргья аз, аьлар, хьо хьавоагӀе, аз гӀаж йийя хьона, аьлар. ДӀавахар со, дӀавахача, иштта, бела, шо дашта, Ӏижмаш йохкаш воаллар из тӀаккха. Со дӀа ма ваханге хьахоадая, иштта цхьа метр хила, из, иштта тӀоврунаш хӀама дӀайоахаш, шаьреш воаллар из. ТӀаккха дӀатӀаваха, корах со дӀаарахьежача, БагӀий яхаш яр из гӀалгӀай йоӀ. Хьанна лакха, хетаргахьа чӀоагӀа хоза саг хинна йолаш хӀатар яр из. Цун керта кӀаджараш укхаза укх пхьегӀа тӀа Ӏоэтталора. Е пхьарсаг мо сом йолаш ши кӀаьч Ӏоэтталора. Колхоза бригадир водар ший говра тӀа хайна. Цун кӀаджараш кулга хьатӀалиста, наггахьа БагӀийна уллув яьккха шод етташ, из балха ювкъаш. А вож лазар хинна меттара гӀоттаяь, дӀаяха ца бугаш. ТӀаккха аз: «Хьажал, хьажал, хьажал, — аьлар аз, — БагӀийна етташ латт», — аьлар. ТӀаккха тха даь-воша дӀаарахьежар. Цунна дӀаарахьежача, цӀогӀа даьлар цунна. Цхьа адамий цӀогӀа дац, аьнна цхьа мо. Со укхаза дорхавенна, бер дика Ӏодежар цунна. Ший фу леладу цо ховш. Из дика Ӏодежачул тӀехьагӀа, Ӏоарахьийдар из, Роберт яхаш вар из, колхоза председатель, из бригадир. Тха даь-вошас цунах Лобарт оалар. Лобарт аьнна цӀогӀа техар. Цо цӀогӀа тохаше, вокхо говр юхаэзар, юхаозаше ер хьатӀакхаьчар. ХьатӀакхоачаше, укх хӀоттангара лаьца, юкъара тӀехкара лаьца, хьаийваь Ӏотехар цо, тха даь-вошас, наькъа юкъе. Цул тӀехьагӀа цо цунна даьр дале, латар дацар, вӀалла дӀа гуш йола вайна хӀанз дӀа кино хьахьокхаш йола бийнар уж дацар, цхьа хьийхар цо из. Хьайилаш Ӏотбетташ, бийнаш дӀачуетташ, цхьа вожам шиъ укхул теннагӀа ма вий. Цул тӀехьагӀа тӀаккха едда-едда цхьан моттигашка дехьа-дехьа тха даь-вешийна шода техар. Лоста деш, шода дий, дӀа йола из деш шода техар. ТӀаккха цкъа шода техача, даггара цӀогӀа деттар, проклятые, бандиты, вож, вож яхаш, цӀогӀараш деттар моттигашка. ТӀаккха юха а вийрза тха даь-вошас, юха маччахьа тӀоара техар цу моттигашка, «Боже мой, убили», аьнна, иштта карча яхар из 15-16 метр. Карча дӀаяхар из дӀа. ТӀаккха сай даьла даггара Ӏокхайдаш, тӀой детташ со ва цу моттигашка. Кхы са дилла дацар со, дӀайгор тӀой де Ӏохудаш, тӀой аьлча, галаш, гарзаш, лаьтта йокъар, уж етт аз царна. Цул тӀехьагӀа вокхо аьлар: «Я милиции скажу». ТӀаккха Ӏокхайдаш цо из хьа а лаьца, кач-матар хьа а лаьца, иштта айваь дӀа а вихьа, колхоза контора яр из, гӀайракх кхерах я, гӀайракх кхера яхар мишта я, цхьа гӀоргӀа болаш хулий кхера, багӀаш. Иштта аьнна цун бат Ӏа. Ший фу леладу хацар цунна, чоккха тӀа. Цул тӀехьагӀа цигача Габиса Берс яхаш вар тӀумхой, из тӀавера, Торхо яхаш вар, тӀаккха Юсуп яхаш цхьа нохчий воккха саг вар, тӀаккха Зовр яхаш ши-кхо къонах тӀабаьхка, хала оццаваь хьа а ваьккха. дийна волаш дӀавахийтар. ТӀаккха дагадоагӀа сона, са йиӀий да Торхо яхаш вар, са йиӀий да. Ялх а ялхаш чуйодар, бакъий чуйодаш латтар ялх а ялхаш. ТӀаккха иштта контора юкъ теха, велхаш латтар. Белон. Иштта яр тха положени. ТӀаккха цу воккхача саго аьлар: «Везан Даьла, — аьлар, — фу де дезар оаха? Е ломаш Ӏокхелла дезар». Иштта положени йолаш, из бокъо йолаш тхо цига чу цӀадаьхкар. ДӀахо хӀанз сона тха цӀен эггара халагӀа бар, кхычар байха бар ала бала болаш бацар, бала массанега цхьатарра бар, гӀалгӀа мел волча. Тахан цхьаболча наха со цкъа цхьа саг йоагӀача метте ӀокӀалкхаьча, тха юрта ваьха цхьа саг вар, цар цӀагӀа виъ саг моцал венна венна саг вар из, наха юкъе дӀа а этта, доам мо йо, ведар мо йо, из кий тӀатилла, чӀоагӀа положени тоаенна, хоза тоаенна дӀа а этта, дувцаш латтар из, шоай Сибрех мишта хьал долаш хиннад. Бакъ дац шоана. Буций, яри, ай масни. Из яь яц яхар вий, цун цӀагӀа мел вар моцал венна, венна кхалаш. Дери ай, гора латташ. Сога сайна бӀарга ма яйнай, диъ кугар латташ, саго буц юаш. Бодолгаш яхаш буц яр, гӀазкхаша лапчатка оал цунах, вай коа тӀа йоалл из цхьа иштта из йоаллаш. Из буц тух хилча-м, из кхехкаяь я, из хилча-м вӀалла дувца деза. Иштта дар. ТӀаккха кӀалхарча нах вайца во бар хӀана бар аьлча, Ӏаьдало бӀарчча обкомера агитатораш дӀа-хьа хийца хиннабар вай Ӏодаккхале, вай Ӏокхачале. Нах боагӀа шоана хьа. Уж бӀаргабайча дов далаш, чӀоагӀа во нах ба шоана, чӀоагӀа къиза нах ба шоана, яхаш. Бокъонца оаха нах буа мотташ бар цу, иштта положени яр цу чу. ТӀаккха 13 шу даьлар, 13 шу даьлча тхо цӀавехкар, эггара хьалха тхоай бокъо йолаш. Эггара хьалха тхога хьакхайкадар, массанахьа даха бокъо я шун, деша, балха, областера областе, кхычахьа даха бокъо я шун, цхьабакъда шоаш хьалха даьхача мехка даха бокъо яц шун, цига шо лувцаргда шо аьнна. Из хьакхайкадар. ТӀаккха каьхаташ дахьаш нах баьхкар тха юрта. ТӀаккха баьхкача, тха даьваш кӀезиг-дукха, шин-кхаь юрта кӀезига авторитетный лоархӀаш, из дӀавийхар. ДӀавийхача, даже сога аьлар, гӀазкхий мотт дика хацар цунна. Укх фу йоах хьажа, уллув переводчик волаш, дӀадахар тхо, дӀадахача, цхьа гӀалгӀа вар царех, сона из мала вар дагадоагӀац. Цхьа кхалсаг а, цхьа маӀасаг а гӀазкхий вар. ТӀаккха каьхат Ӏоделлар. Что вы очень авторитетный человек вот в этом месте. Вы должны объяснить людям, чӀоагӀа бокъо ма йий шоана еннар, деша бокъо ма еннай шоана, из ма даьдий шоана, хӀанз дика ма дахий шо, цига цӀадаха дезац шо, аьнна, цига шо бахача метте гӀоргвац со, аьнна, кулг язде, аьнна. Кулг язде деза оаш, аьнна. Иштта йоах укхо, аьлар. ХӀай, аьлар. ХьагӀатта. ТӀаккха Ӏокхайдаш, тха даь-вошас цу гӀалгӀачун зӀамсага кхачматаш хьалаьцар. Хьо мичара венав, аьлар, вошийна вир. Дер яздаьдац, аьлар. Аз кхычарга айса яздаьдац, аьлар. Тхоай нахага яздайтаргдац, аьлар, массанахьа саг дӀа а вахийтаргва, аьлар, ма язде, аьлар. Эхь хетий хьона, аьлар, из къамаьл сога хьаде. Аьнна, из аьнна, цигачара тхо хьаарадаьлар, тӀаккха наха язде тиганзар. Вайна массанахьа дӀа-хьа даха, къамаьл кхычахьа, кхычахьа, кхыча областашка хиннадар из болх. Наха язде тиганзар кулгаш. ТӀаккха 45-гӀча шера цхьацца бараш хьахьайна бар цӀабахар. Цхьабараш 46-гӀча шера. Тхо 56-гӀча шера даьхкар цӀа. ПхелагӀча декабре Буро тӀа Ӏодессар тхо. 56-гӀча шера, пхелагӀча декабре. Тхо Буро тӀа Ӏодессача кӀала масех дезал багӀар. Цар аьлар, иштта дий хьона нах дӀачубуташ, ца буташ моттиг я, хӀираш, хӀира Ӏаьдало хӀирий арми вӀашагӀъеллай, вай дӀа ца дита. Арми вӀашагӀъеллай аьлар, конница вӀашагӀъеллай аьлар, вай юрташка Ӏочудутаргдоацаш. ТӀаккха цхьа-ши бийса яьккхар оаха, хьатӀаухаш бола нах хьаӀовттац. Уж хьаийначул хӀанз дагадоагӀац сона, цхьа пхи-ялх машина-м хилар тхо. Цигача салтий, военчасти дӀа а даха, цигачара машинаш хьа а йоалаяь, цу тӀа Ӏодахийша, тхо августа Ӏочудоладелар. Тхо августа Ӏочудоладелча, бокъонца Балте оал цу метте дӀа иштта лоам йий, хьаготталуш йола метте, гӀалгӀаша Балте оал цунах, лоам Балте. Уж лотта метте тхо Ӏочудоладелча, хӀирий арми гучаяьлар. Говраш тӀабагӀаш, варай да вай яхаш, из деш, дий хьона кхоккха уллув волаш, цхьа 60 баьри хьа духьалъяьлар. Буро тӀара телефон Ӏотеха яр шо, тара яр цар, боагӀаш латт шо, жа Ӏочу ма буталаш юрта аьнна. ТӀаккха тхо Ӏокхаьчар цигача. Ӏокхаьчача, тӀаккха машинаш кӀезига легӀаелар, цхьа къонах лелар тужург тӀаювхаш. Ва гӀалгӀай, е ледда вай, е вай мехка дахаргда вай. Тахан вай тӀехьашка доале, дийна динеча укх ДегӀаста чу юкъе кхетаргдац вай. Жавари тахан тӀехьашка ма даллаш. Из ма даллаш. Вай ма бий ер мохк. Вай мохк ба шоана ер. Из вож а, кхалнахи бераши машинаца Ӏодувшаргда шо, герзаш вӀашагӀдолу вай. Ӏодувшаргда шо, маӀа бар герзар, герз детта, герз доацар дӀакхаччалца герз хьадаккха деза яхаш, из къамаьл долаш, ӀотӀаэтта, тӀаккха уж хьатӀаэттар. ХьатӀаэттача тха хьалха хинначо, цу машина, цу къонахчо: «Ага, куда, — аьлар, — куда вы идёте?» «Домой, — аьлар укхо. — Домой иду», — аьлар. ТӀаккха фунех дер мах аьлар, дӀада. Из аьнна дӀакхайдаш цо, говр цу хьалха хиннача хӀиречура говр даста хьа а лаьца, юстара тассар, «Ӏодале», — аьлар, «цӀи долхаш дийций вай», — аьнна. ТӀаккха машинаш Ӏойолаелар, тхо Онгушта Ӏочукхаьчар. Ӏочукхаьчача, маьждига юхе Ӏодессар тхо, Ӏодессача сахьте моттиг йайзар сона, еррига. ТӀаккха сона дагадоалар дар, Гирхи яхаш хий доагӀа цигача хьа, керда тилла вай ӀодагӀале, хьалха тилла, керда тилла, тӀий дар цигача. ЧӀоагӀа хоза тилла дар. Из тӀий дар дехьа-сехьа иштта хьалаца, из гӀураш дохкаш дий, хоза. Духьал илк Ӏайилла совгӀа долаш, из тӀий тилла дар. Аз оалар, нани, дошо тӀий долаш вахийта со, аьле. ХӀана аьлча сона из керда декъа ардакх дошо тӀий хетар ца даккха. ХӀаа. ТӀаккха цу даьтта ваха-вахе, цу хил, ловзаш дола хил Ӏочухьежаш, цхьацца гӀаларсаш хӀамаш гора сона цу чу. ТӀаккха сона жайнаш даха болабеннабар. Жинаш кхеставо, хи тӀа кхувла яхаш, цхьа къамаьл ма дий, из вож яхаш, из болх моттиг йолаш. Вад вахар со. Даь-воша, мича вода хьо, мича вода хьо яхаш, со цигача дӀавахача, тӀий дацар, тӀий хаьрцадар, цхьа жай йохкаенна ардакх улар, хи чу енна хьакхал улар. Иштта дар тха мехка тӀаккха. ТӀаккха каст-каста довнаш доалар, кӀалхарчар дӀабаха тагацар. ТӀаккха ваьразаш яхилга, ваьрагӀа ваьнна саг, предатель яхилга да из гӀалгӀай меттала. Цхьа къам дац ваьразаш боацаш. ХӀирашта езаш, хӀираш ийца-ийца ахча. Вай хӀама хургдац, вай дӀадаха деза вай укхазара. Ер район вайга хургйолаш, вайга кхоачаргйолаш яц яхаш, наьха дог дохадеш лелаш уж нах бар. ХьатӀаухаш Москвера а, Буро тӀара хьаухаш, къайлагӀа хӀирий вӀашагӀтохаш, жували, надо вам выстоять. Они уедут. Куда они могут? Они всю ту, что привезли, съедят, а потом они, когда начнут с голоду подыхать, уедут, яхаш. Из агитаци яр цига шоаш дагаваттар. Москвера хьаухар. Москвера хьакимаш хьаухаш из къамаьл дар. Уж цар, цу Москвера уж хьаийха бецаре, дӀабаха хургбар. Уж дӀабаха хургбар. Иштта из Пригородный район йисар, пхелагӀча, ийслагӀча январь бетта, 1957-ча шера вай республика хьакхайкаяр. Из тхога из кхаъ бера. Тха мохк Нохч-ГӀалгӀай Республике чуйоагӀац аьнна. Цу хана денз, ялх шу даьннача хана денз, таханарча дийнахьа сай мехках ца кхеташ, хетаргахьа, сай мехках ца кхеташ валар хила мегаш да. Из Даьла ше воацачо хац. ХӀаа. Ну, бицбала йиш яц. Хаттар да укхаза вайга ладувгӀаш, хӀанз вай деча къамаьлга, дӀахо. Цхьаькха дар аз. Хьаькъала кӀоарга саг вац со, со гӀалат ваьнна вале, бехк ма баккхалаш со. Ну, сайна хетар дий, сайна хетар. Паччахьа дезар аьнна а дац юкъамаччахь. Сайна хетар мара а дац аьнна дув биа ва со. Сайна хетар дий, сайна хеташ ба, дӀа а да аз моллагӀчунга, цига дийнахьа хьан саг-м гӀалат воаллаш хул, со-м, со моллагӀа, шоал мо саг ва-кх со. Шу доал гӀалат, со воал гӀалат. Вай дай киста Ӏийса, хьона хеза хургда из, дагахь дар багах хьалъоалаш хила веза саг яхаш. Из да Ӏа хьаяхар, Дала аьттув боаккхалба хьо, иштта дӀачакхвала, хьо санна къонахий хулба. ХӀанз вайга ладувгӀача наьха хаттараш да укхаза тайп-тайпара. Цар йоах, Ӏийса, фу дар из, йоах, хӀанз хьога хаьттача. Бахьан малагӀа дар, шуга хьакхайкадаьр малагӀа бахьан дар къам мехках даккхал? Вешта хьакхайкадаь, хьааьнначул совгӀа къайлаха хинна бахьан малагӀа дар? Из ши бахьан декъа аьттув барий хьона? Вай Ӏодигар бахьан яхьий? ХӀаа. Вай Ӏодигар план оттаяьр монгольский хан Менгу Тимур яхар ва. 600 шу хьалха. Вай Ӏодигар план оттаяьр. ТӀаккха, хӀана аьлча, цар яхар вот Чингисхан ше аьнна дош да, бокъонца хӀанз долаш да из, эрсий меттала да уж дешаш, ну, гӀалгӀай меттала даха йиш я из. Ӏарабаккха вай бӀу йоах цу лоамашкара. Дийна болаш уж кара боагӀаргбац, байначар йоал телац. Йоал яхар дий хӀама хьа, царгара хьаяла хӀама яц. Цудухьа вай нах, вай эскар хий зехьа боаца деш, уж кара Ӏомаболаш нах бац уж. ХӀаа, уж бита-бите хӀанзар шо Ӏарабаха бохк аьле. Цул тӀехьа цун виӀий воӀа Менгу Тимура оттаяь план хиннай вай Ӏарадаха. Мишта хиннай аьлча, шортта тетташ-тетташ кхыбараш вай лоамашка дӀачубехкаш, хӀаа, Ӏоховшабеш. Цу гӀулакха хьабоалабаьб вай ер лоалахой. Уж цу хана хьабоалабаь, Ӏедал тӀа Ӏоховшабаь хиннаб, Ӏедал, Волга яха хий дий, цу Ӏедал даьржаш, цига иштта цхьа город хиннай, цига иштта Ӏоховшабаь хиннаб уж, тӀаккха цига чура укхаза хьабоалабаь болаш. Ӏоховшабаь хиннаб уж. Лоамаш цар хьалоацадолаш, шортта ба. Бехк малагӀа ба аьлча, гӀалгӀай мара хила тигац вай. Вот из ба-кх вай бехк. Цхьа боалос хилац вайх. Вай мол, гӀалгӀай иштта да, гӀалгӀай вошт ба аьле. А хьо из, цох а кхывар хьаве, хьо дӀадеш, е жугти ве, е гӀазкхи ве, е монгол ве, хьо гӀалгӀачоа хьавечул тӀехьагӀа цо ший из берза оагӀув моссаш хьона хьагучам йоахаргья е хера. Ший хургвоацилга. Бахьан из хила. Из план, цо оттаяь план. Из уйгурский, уйгураш яхаш цхьа къам да, уж хиннаб цу хана цу монголий йоазонаш деш. Цар дӀаяздаь. Цул тӀехьагӀа цхьан ханагара шоллагӀча ханага долаш, цхьан ханагара шоллагӀча ханага долаш, е хера Иван Грозный цу чу кхаьчад. Иван Грозный цӀагӀа бийцар татарий мотт ба шоана. Домашний язык в семье Ивана Грозного — это был татарский язык. Они разговаривали на татарском языке, потому что практически они 40% сами были монголы. А? Да. Цу чу бувцар из ва. ТӀаккха цига чура дий хьона, цхьан паччахьо шоллагӀча, цхьан палаш долаш, тӀаккха вай Ӏарадига оттаяь план хиннай 1903-ча шера. 1903-ча шера хиннай вай Ӏооттаяь план. ТӀаккха дӀа цу японски тӀом хьайна, цига уж гӀалгӀаша цхьа хӀамаш леладаь, из де тӀехьа детташ, тӀехьа детташ. ХӀаьта цига уж цу уллаш хиннай из план цига уж. ТӀаккха ер хьайна боккха тӀом, дунен бер тӀом, берригаш дуне корзагӀдаьнна ловча хана, аха, хӀанз кӀезига дий хьона ер немций дӀаэшабаь, дӀаготтадаьча хана, къонахий арме баха, иштта дӀа-хьа цӀагӀа хиннабац, кхалнах е бераш атта дий вайна аьнна, вай лаьхкад. Иштта да-кх. Фу де деза? ШоллагӀа. Цхьа хаттар да, Ӏийса, шоллагӀа. ТӀаккха бахьан малагӀа дар йоах? Иззал хало, Ӏазап лайна долаш дола къам шоайла талха ца талхаш, барт ца бохаш, цхьа маьже санна вӀаший шоайла таро луш, юха къам долаш цӀабахкар. Шоай мотт, гӀулакх, оамал тиша ца долийташ юха цӀабахкар бахьан хьога хаьттача малагӀа дар йоах? Сога хаьттача, къам къам долаш дисар яхар. Къам къам долаш дисар, аз дӀааргда шуга. Вай Сибре долча хана, дагадоагӀа сона, масса болча цӀагӀа дӀачувоаллача, арахьа наӀараш тӀаьда пахаш кхоллаш. ТӀаьда пахаш кхоллар арахьа дӀачувоаллача. Фу де дезар аьлча, арахьа хьадоагӀаш хьаьша вале а, цӀен-да вале а, дезалхо вале а, цу пахашка хьатӀа меттанге а, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьле, ши ког Ӏохьакхе, хийра мотт укхаза Ӏобиллар аз, гӀалгӀай мотт салам дале цӀагӀа дӀачувоаллар. Цу дехьа чу, цу наӀарца дехьа чу, гӀазкхий дош Ӏоале, казахий дош Ӏоале, немций дош Ӏоале, украинский дош Ӏоале, тӀоара дика хетар, цу сахьате метта воаллар. Вай вешта хела кхийтта да. Ер да. Хьо ба цецвоалаш, хӀа? Ма бувц воаллар гӀазкхий, цига шо дӀадолалу из оалаш ший дар. Тахан, тахан Наьсарча 50% бувцар наьха мотт ба. Тахан Магасе 80% бувцар наьха мотт ба. Дала хьакъалаца, со харц вой, хӀама деш шоана остановке шо дӀаотташ дий хьона, ноаноша берашца бувцаш бола мотт оаш ладувгӀе. Из фуд аьлча, къаман гӀулакх тӀехьа доалаш латт, талхаш латт. Ну, цхьа хӀама да. ГӀалгӀай къаман юкъе аьшка мо чӀоагӀа болаш бола цхьа бий бусалба ба. Аьшках фу хул аьлча, цунах хьо болат дий велча, сталь хьадий велча, дий? ХӀаа. Мукх даь хӀама Ӏойоал, сов яьнна хӀама Ӏойоал, мукх Ӏойоал, кӀор Ӏобаьле, юкъе йоккха Ӏа гал аьшкан дӀачуйилча, цу юкъера дий хьона зӀамига цхьа чӀоагӀа хӀама юс. Из хӀама гӀалгӀай къаман юкъе юсаргья, талхачар из кхыча наьха мотт бувцачар хам бац цар. Хам бац цар. Царна мотт хургда Ӏаламате, оаха дий хьона дер доккха хӀама да, оаха Ӏийсан ер футтарен, Хьудужкъин ер, Хьанаха ер футтаре я. Хам бац цар. Уж мораш хинна хиннаб, хургба, валлахӀи цар ер дац цар гӀалгӀай къаман де. Йиххера вай дар котдац. ГӀалгӀай мотт бувцараш котба, эггара хьалха гӀалгӀай мотт из бар вай цӀадахкар бахьан. ШоллагӀа малагӀа бар сога кертера бахьан. Мурдий тоабаш яр. Дин дий, дин дӀа ца хецаш, цу боккхийча наха, моллаш, наггахьа волча ма, тха юрта-м тха да вар, дийша саг вар, Даьла къахетам, из дий хьона. Цхьацца йолча юрташка вӀалла дийша вацар. ХӀаьта а боккхийча наха, кагийча наха ламаз хьехаш, марха хьехаш, хьо хьехаш, бусалба ди, пӀаьраска дийнахьа сагӀа луш, моттиг йолаш, из ди бусалба ди бар. ШоллагӀа. КхоалагӀа вай даькъастенцара безам бар. Ши саг вӀашагӀкхийттача оалар: «Делахь, сехана цхьа хьаьша вар укхаза, фуннех деш цхьа газет да йоахар, цу газета тӀа вай цӀадолда яхаш цхьа хӀама дар. Хьона хезадий из?» «Делахь, сона сайна из газет бӀаргадайнадац, фуннех деш цхьа хьалха хьакимаш хинна саг вар, цо аьлар из, вай каст цӀадаха мегаш да аьле». Цу даим цу мехка безамца, из кхо хӀама дар-кх. Бусалба дин я хьалха, гӀалгӀай мотт я, мехкацара безам я. Уж кхо бахьан. Баркал, Ӏийса. Вай хӀана ер вӀашагӀкхетар дӀахьош со ва, из бахьанца кӀезига дехьа-сехьа вай наькъа тӀара даьлча со юкъе лелхаргва. ХӀанз цхьаькха цхьа хаттар да вай, цул тӀехьагӀа дӀахо вай хьабаьхкача хьаьшашта дош лургда вай. КхоалагӀа дола хаттар малагӀа да, Ӏийса, тахан хӀанз иззал хало а лайнай, нах Ӏо а бигаб, зе а хиннад къаман. Из мел дола хӀамах чакхдаьнна вай тахан укх денга хьакхаьча хилча, тахан хьалкхувш доагӀача ноахала, е тхона тӀехьа кхуврдолчарна, кхычарна эзар шераш вай мел даха, малагӀа цох хьокхам масал, эрсий меттала аьлча, малагӀа урок хила еза вайна цу хӀамах? Из 73 шу хьалха хиннача, дӀаболабенна 13 шера хиннача балхах. Цкъара тахан геттара къа а бенна, хӀанз сол боккхагӀа, са хана бола нах, уж цхьан хӀаман лархӀа беза оаш. Уж духхьал цӀабахкар. Духхьал юха укх мехка цӀабахкар дий, хӀа. Тхо урагӀ яхаш хьадехьа даьнна, ДегӀастен лаьтта тхо хьадехкача, цхьанне стоп-кран хьакатийха хьаяьккха, поезд сацабеш. Цу эшелона даьллара, со дӀа-хьа хьежаш цецваьнна латтар со, ер фуд хьох яхаш. О, яхаш, цӀогӀарта детташ, бейди, Ӏа бейди, бейди, бартал дийши, лаьттах барташ доахар наха. ДегӀастен лаьтта яхаш дагадоагӀа сона, юхе вежа уллар нохчий воккха саг. Иштта кулгашца дий хьона, хьох цо из лаьтта, барташ доахар цо. ТӀаккха сайна фу хилар хац сона, се гора вахар со, цхьа, сона чуесар, шоана тӀаесар сона. Из деррига адам из хинна. Иштта цудухьа шоай дай лархӀа беза оаш цу гӀулакха. Цхьацца гӀалаташ доах тхо. Тхо фу тукхам да аьлча, фу ноахал да аьлча, бахьашка яй тхох. Иштта хьекхадаь, йитта, Ӏитта, чудийхка, Ӏодийхка, топаш йитта, из даь, кӀаьддаь, хӀалакдаь тукхам да. ХӀаьта а сел иштта долаш, шу укхаза Ӏодергдолаш, шоай дай мехка шу Ӏодергдолаш, хьацӀадаьхка долаш из хӀама. ШоллагӀа, аз фу аргдар аьлча, хӀанз дукха дий хьона, вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа мара сона из хайна дац, вирдашта юкъе, дӀа уж дийгӀе, ва салафий, ва малафий, ва фунех яри, ва фунех яри, цхьа хӀамаш ма даьннадий вай. ХӀаа. Пхи ламаз деш дий вай. Да. ДӀа ламаза вай дӀаэттача, вирдаш къувсац вай, хӀама къувсац вай. Иштта барт хила деза вай. Саг-м цхьацца ший оагӀорахьа лесташ хул, из саг вита веза ший гӀулакха дицан. Цхьабакъда цхьа ламаз долаш, цхьа марха долаш, цхьа бусалба долаш, хьадоагӀаш дола къам, из барт хила деза вай. Мотт бицбе йиш яц вай. Вай мотт вай бицбой, цигача вай гӀулакх далхаш. Дала ше веза хинна волча Дала ше вай байракх Ӏоювш Дала пурам лолда цун. Баркал, Ӏийса. ХӀанз дӀахо хьажал, вайга укхаза Ӏийсас тӀехьа яздаь хатар яхаш книжка да, 1912-ча шера цигача гӀалгӀашта, гӀалгӀай арабоахаш ерашта юкъе хинна гӀулакх дувцаш. Цу хьакъехьа вай дувца дезаш да кӀезига, цудухьа хӀанз лоац-лоацца цхьа 15-20 минута яхар мо наьха хаттарашка ладувгӀаргда вай. Ӏийса, хӀанз цу книжка хьакъехьа вай йистхиле, цхьа 15 минута вай маьждиге хьахулаш вай йистедергдолаш, укх кагийча наьха цу Сибре дахийтара хьакъехьа кхы дӀахо долча гӀулакха цхьацца хаттараш да. Лоац-лоацца хаттар луш, Хьабибулла. Бисана, Хьабибулла ва со. Ӏийса, цхьан хана аьннадар, укхаза багӀачарна ца хаттар лу из дукха наьна. Шу Сибрера цӀадоагӀача хана гӀалгӀай хийла фусам яцар, кхыча къамах цӀи а ийна, хӀулий моттигашка йоалаяь, е хийла фусам яцар, цигачара фусам доацаш цӀи ийна. ХӀулий чӀоагӀа хьинар долаш ба ала аьннадар аз, да, иждивенчество яхаш понятие йий вай, из цу чу хӀамах лаьца аргдарий, цӀи ийна моттиг хиннай, хиннаяц гӀалгӀай шоай, и фусам йолаш цӀабаьхка бий берригаш, цигача цӀа а дита, цӀабаьхка бий берригаш. Укхо фу йоах, Ӏийса, укхо йоах, цигара цӀабоагӀача хана кхыдолча къамашца гӀалгӀай цӀий кегаденна, кхыча къамашца цӀий ийна дарий вай, из моттиг нийслорий, шоай йовш йола фусам цига йитийта цӀабаьхка нах барий йоах. ХӀана, нагахьа санна из цӀий Ӏийна фусам хьахинна яле? Иштта дарий из хьалъюкъ? ЦӀий Ӏийна моттигаш кӀезига хулар Ӏаламат. ЦӀий ийна моттигаш. Вай нийса дӀааьлча, кхыча къаман нах хьакхоллаш бола истий хьакхийла, Ӏаламат аьлча кӀезига хулаш. Нагахь дӀа вай ӀодагӀале хьакимашка интеллигенташ ба яхаш бола нах бий, нагахь цар шоашта пурам лора из хӀама хьаде. Цига дийнахьа вай цӀена гӀалгӀай бий, юрташка иштта баьха гӀалгӀай. Нагахь, чӀоагӀа нагахь хулар из цӀий ийна моттиг. Цу хана из хулар. Цига дийнахьа фусамаш яхар, Ӏовра цӀенош дохка-дохка, да. Ну, тха, бакъдар аьлча, тхо аьттув баьлар тхоай цигачара из цӀалг дӀадохка. Массане цӀенош дий, вӀаштӀехьадаьннадий цигача ала волча? СибрегӀа яхий? Ай, цигача СибрегӀара цӀенош оаха хьадар массане. Из хьадора, аз айса дийнахьа цхьа цӀа хьадора. Мишта дора хой хьона? Шортига ши уст дӀа а бежи, нох ийце, юртара Ӏоара воалар, шаьра бай болча метте. Бай Ӏоахар. Бай тӀоа Ӏалтохий, цунах бейтунгаш оалар. Из бай дий хьаэхка, ший вӀашагӀбоалаш мугӀарий Ӏаьхха. Из иштта вӀашагӀбиле, биле, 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 дийнахьа пирдаш хьалдоттар. ТӀаккха цигача керттера декхар малагӀа дар аьлча, йӀовхал. Лохке хулар, кӀезига тхо корта хьалкхетаргбоацаш дий хьона лакха. Из мисал ма хилацар, зӀамига корилгаш хулар, дӀалатташ дола портрет мисал дар тха кораш. Хьал дӀа хьадолаш дола, хӀанз дӀадолаш дола портрет дий, хьал дӀадолаш дола сурт. Цул ах мисал дар тха кораш. ЦӀен кораш. ХӀана аьлча кӀезигагӀа шийла хьачуухаргйолаш, цхьа кӀоргаш яр уж. ХӀанз хьо цӀагӀара бараш башха бацар, цу чу шоай етт дӀачуоттабе. Ну, оаха сен бахам лоархӀар Ӏаламат я. Иштта моттиг уж, баркал. Уж дӀадехка иштта хулар. ШоллагӀа, Аслан, дӀаха. Хьажал, ший хаттар долчо са кулг хьалъайта дош, вай ха йоккха. Из нийса кхийттадий хатта волар со сай, цӀабаха эттача, цӀабоагӀача юкъе кхо тоаба хургья аьннадар Ӏа. Иштта дувцар аз. Эггара тӀехьара кхоалагӀа яр тоаба, из цӀабаха безам боацачарех даькъаза яьнна тоаба оалар аьнна. Иштта оалар. Хьалха яхар тоаба нийса кхийттадий аз, хьалха яхар е аьннадар мо цун Ӏа. Даькъаза яьнна тоаба. Даькъала тоаба. А, даькъала тоаба. Даькъала. Эггара хьалхара яр даькъала тоаба я оалар. ШоллагӀа бараш е даькъала боацаш, е кӀала даькъаза боацаш, а кхоалагӀа ба бисараш даькъала тоаба я оалар. Ирина гӀаддад тхо школе даха аьнна. Офицерски автобус далхаш, вӀашагӀкхийтта, бераш дӀачуховш да тхо автобусе. 6 сахьат ял Ирина гаьна Ӏодаха дезаш да тхо, военный городокера Ӏодаха дезаш да тхо. Ӏодолхача хана, со дӀачуховшача хана автобусе аьлар: «О, — аьлар, — у вас Орджоникидзе там бунт», — аьлар. «Какой бунт?» «Осетины подняли бунт, долой ингушей». Вай, вот, мала тӀа аз лахьа из дича, со хӀама харц лахьа. «А, — аьлар, — укхо. Они были предатели, йоах, они, их посылали в Казахстан, с ним, они, мол, поэтому они так говорят». Цу хана из эггара хьалха са дог лазадаьха ха я из. Цу хана велха ваьвар со, зӀамига вар со хана, духьал отта хала дар со, сами вы предатели, сами мы герои, хьан дола еттавар со, хӀанз дагадоагӀа со. Ах, со ваал аьлча, хьона фу хет, хӀанз вай лоалахой ма бий уж. Уж ба, хабараш ба. ХӀанз фу де деза цар или вай барт хургдолаш? Фу де хьона? Всё, сказал. Къамашта юкъе барт хургболаш яхаш? Хьажал, аз дукха уйла яьй вай гӀалгӀай тарок. Дукха. Фу деш гӀо дар хьо, мишта бакъахьа дар хьо, нийса хургдар, малагӀа хургдар яхаш. Сога хаьттача, нагахьа санна вай къаманца нийсо йолаш е паччахьалкхе хилча дий, укх Россел вайна аттагӀа а, дикагӀа а мохк бацар. Бацар, йоах аз. ХӀана аьлча, дунен мел дӀаха дӀаваха йиш я. Укхаза болх беце, цхьаннахьа болх бе гаьна дӀаваха йиш я. Юкъе хӀара, дий хьона, 5 километр таможня еш моттиг йоацаш. ЧӀоагӀа вайна атта дар укх Россеца дахар, нагахьа санна вайца акхар нийсо лелаеш хилча. Амма нийсо яц. Аз хӀирий бехк, ах бехк бахар лархӀац, хӀирий бехк. ХӀана лархӀац аьлча, шоашта хьадена яхьий, тӀа лаьтта хьакха мехка чӀирг мо йоле, яхьий, совгӀат да шоана, шоашта хьадена хьаийцад цар. ТӀаккха, цхьабакъда, нагахьа санна, хӀанз вай лоалахь баьха гуржий мо, вайх дог лазаш кӀезига да, уж хинна баларе, уж хинна баларе, Даьллахь, хало Ӏийша, цӀа баьхкар, нах ба кхераш, цар боккхагӀчар из деш. ДӀадолалуш, бутар ба вай, тӀехьа вай ноахалашта тӀехьа деттаргда акхар, яхаш, из хьаькъал долаш цар хинна даларе, уж из дӀабахалла бар. Цхьабакъда, боккхагӀа бола бехк Москве ба. Вай Ӏадигараш хӀирий бац. Вай Ӏадигараш паччахьалкхе я. Вай мохк вайна юхаберза безаш, из паччахьалкхе я. Из цар хьадетаргдац. Нийса ах къам Сибрех дӀаделла, вай цӀадаьхкад, вай хьаста дезача метте боккъала бехк ма баккхалаш. ХӀа, шун дай, дий хьона, тӀем тӀа латташ, шун хала бала болча хана шун бераш уж цига Сибрех Ӏадига ца лайта дӀакхайсар оаха доаде. Жувари аьнна, вай хьаста дезача метте вайга юха чӀегилг Ӏояьккха баха. Из я харцо. Харцонах харцо ала деза, юхь дӀа тӀаэтта. ГӀазкхийчо мишта оал вайга бакъдар хьа? Оалий? Дера оал, юхь, дий хьона, ге бахаш мо бӀаргаш хьатӀасаге. А вай гӀалгӀай дий, ну, шун бехк бацар, аьле, дий хьона, из оамал я вай. Из оамал дӀаяккха еза. Хьавенача хьакимага цӀена бакъдар ала деза, къома ала деза. Къома мел оал дикагӀа да. Къома мишта аргда из? Бакъ деций из? Да. Цар, да, но хӀирий аз ях, лоалахь даьха къамаш ма дий вай. Вай цӀадоагӀача хана, хӀанз хӀирий чӀоагӀа во хӀама оалаш сона гӀалгӀа. СибрегӀа кхийтта вац. Вайна дихи даьха къамаш малагӀа бар, хӀирий бар, гуржий бар, хсилий бар, из бар оалар. Уж бӀаргабоагӀа, цар сибаташ бӀаргадоагӀа хьогаш бар вай боккхий нах. Ираз-м дар оалар, иштта бура юкъе Ӏоволавенна, дехьа бувцаш хӀирий мотт болаш, укхазахьа бувцаш силий мотт болаш, дӀа гуржий лувш, царга ладувгӀаш дӀабахар. Из фуд аьлча, цхьа дезал хинна нах ба уж, цхьан хана Ӏа яхаш тайпара бер, цхьа дезал хинна нах. ТӀаккха цхьа дезал. Со хьог, тахан хьог со, цхьа дезал хинна вай юха Ӏоховшар укх йоккхача эрсий паччахьалкхен. Ну, малав довнаш лаха безам бар. Лоалахочунца, лоалахой махаш беций? ХӀара вай ма вахий, лоалахой ма вий, хӀанз сай лоалахочунца ца эца, сайна дукха, доккха зе дергда-кх аз. 40 массаза хана шу доаккхаш, со царца вахаш, цкъа дела ца деш, вӀаши йистхиннабац. Тхона юхе Овшанаькъан бах, Зовранаькъан бах, ТӀумхой бах, Колой бах, Хамхой бах, хӀа, иштта, иштта. Лоалахочунца ваха гӀерташ ма хулий, хьастал гӀерташ ма хулий. Ну, мишта хьасталургва хьо, хьа мохк хьабаьккха вахаш волча сага мишта хьасталургва? Цхьаькха харцахьа хет сона. Укхаза хьахулаш йола уж соревнованеш, уж ловзаргаш дий царца леладеш дола. Царел зуламах гӀалгӀашта цхьаккха хӀама дац. Вы братья наши. Ай, мича ва из? Фу брат ва из? Ва са мохк хьабаьккха вахаш вар фу брат ва из? Из фу яхилга да? Ай, гӀалгӀа веций со? Дера вац, ванне моастагӀа ва-кх. А самое простое определение, кто такой враг? Враг, который отнял у тебя родину. Какой может быть больше враг? А? Из, хьавена Ӏийса, Берд, Хьасан, бехк ма баккхалаш. Тхо гӀалат даьннадар. ХӀанз цар хьакхийна тӀехьено из аьлча, тха дай гӀалат даьнна хиннаб. Ер вайна юкъе зуламаш, хӀамаш нийсденнад. Тхо дӀадолх шоай мохк хьалаца цар. Оалий! Аз йоах, из мел хинна хатар уж-м наха юкъе тӀемаш, хӀамаш лелавар. ГӀазкхаштеи немцаштеи юкъе 30, 40 миллион адамаш Ӏодолаш тӀемаш хиннад. Вайна юкъе хиннар иштта доккха дицдаь, юха маьрша Ӏодаха-м ховшалдар. Цхьабакъда цар из далца, сона латт цар кулг дала. Сона магац цар кулг дала. Марша воагӀа хьо ала хала да сона царга. Ай, мишта аргда аз? Со агача 6 шу даьннача хана, тӀолгара дӀайхача меттара хьаараваьккха, ваьха Сибрех Ӏоваха, са мехка Ӏохайна, со велавелаш вагӀаш вола сага хьо воша ва, мишта аргда, хац сона, сел дегӀаца ваьккха мотт со. Вай даьша ма яхади, лоалахочун дикал, карт лакхал. Са хаттар хьога да, цхьа тамашийна из дале, хӀаьта ца хаьтташ варгвац со. Сибрера вай Ӏодахийта децаре, фу хинна хургдар вай? ПаргӀатагӀа даьха хила тарлора вай. Тахан паргӀато хьа ма кхаьчай, тахан вайна фу хиннад ха ма хой вайна. Иззал вайна цхьа бала хилар да из, е вайна Даьлагара цхьа къахетам гучабаьнна хила тарлу, хӀана аьлча мича беса дале, цхьадола хӀама хала дале, молха хала хилча, уж хилча, хӀаьта къаман наха дарба хул из. Из цхьа хаттар да, шоллагӀа хаттар да, Ӏа ма аллара, тахан денал долаш, яхь йолаш кагий нах шоай са дехка-дехка, кхалсага духьал отташ, кхалсага гӀо доаккхаш, цу Ӏаьдала духьал отташ лийннаб уж. Иштта санна вайна ма харра лийннаб арахьа болх беш, на международном уровне къахьегаш, вай къаман Джабагиев, Тапа Чермоев, хӀана цар хьийгаш вола къа вайна довзац. Они создавали, да, они создавали какие-то сложные моменты для советского руководства на международном уровне. Задавали неудобные вопросы через журналистов иностранных. И это была некая проблема для той власти, потому что была идеология о освобождении заключённых народов, тюрьма народов, кхыбараш ба, уж къамаш меттадоахаргда идеологен духьал хиннад Советский Союз на тот момент даьла долаш дола хӀама. Цу кагийча наха лаьца вала хӀама хой хьона, хеза дий хьона, цар хьийгаш дола къа довзаш дий хьона. ХӀана аьлча вайна ма моттара тахан оал ма оалий вай, моастагӀал да аьнна. МоастагӀал да-кх тахан гӀазкхий е украинцаш е цхьа къам ма дий из, даггара духьал тӀом беш боахк уж. ТӀаккха, казалось бы, из тамаш я цу хӀаман. Вай мехка долчух тамаш я. Из деррига, если обобщить, это околополитическая, как бы, тематика, но всё равно дукха дийша ма вий хьо, дукха хӀама ха ма хой хьона. Цох лаьца йистхилда хьона, хӀана аьлча мы всё время обсуждаем эту тему на одном эмоциональном уровне, на нашем национальном. Если немного с другой стороны посмотреть, йистхилда хьона, хьогийца. Эггара хьалха Сталини, цу хана хиннача генералеи, вай Ӏодугаш дакъа лаьцача гуржий генералеи цар хьакъехьа. Сталин цӀий ийна саг хиннав, ахь хӀирий хиннав, ахь гуржий хиннав. ЦӀий ийнача сага беркат наггахьа мара далац. ЦаӀ из да. ШоллагӀа, гуржий генералаш хиннаб вай Ӏодугаш цу балха юкъе. ГӀазкхий генералаш хиннаб, кхыча къаман генералаш хиннаб, хӀирий генералаш хиннаб, армяний генералаш хиннаб, дера воацар гӀалгӀай, нохчий хиннаб. ЦӀихеза нах орден Отечественной войны, орден Славы йоахац, йоккха эггара самые высокие ордена получили некоторые ингуши и чеченцы за наше выселение. Из цӀена бакъ да. Уж документаш вай цӀагӀа дадаш да напечатанный. ХӀана аьлча, цаӀ из да. Вай вувцараш къамаш дац, вай дувцар фуд аьлча, вай вувцар паччахьалкхе я. Нагахьа санна яхаш. Цунах вай Ӏодигар гӀулакх. Делхел я-кх из. ВорхӀе дехар, аз тхьовра ма аьларий, из боккхийча наха хьалха дена да хьадувцар. Вай такха дезаш, вай такха дезаш, балха сога хаьттача, иштта нийсденнад из. Кхы вай кхыча къаман мугӀа долаш мича хиннад из. Дала иштта дегӀа хиннад из. Вайна цаӀ хайта, вай цаӀ кхетаде. Иштта да из. Цидилхьа, Ӏа бувцаш бола Жабагиев Висенгири, уж хӀама. Царех хӀамаш сога, царех уж я, цар леладеш хӀамах яздаь сога дукха книжкаш да, аз уж дийша а дийша, цар чӀоагӀа къа хьийгад шоай ханаш, дий хьона. Цхьацца хӀама де гӀерташ. Сога хаьтташ, уж гӀалгӀай къаман цӀихеза дика къонахий ба, уж цабаь дукха хиннаб уж, хӀа. Иштта да-кх цун. Кхы фу дар цар? ХӀаман вицваларе со жоп дала. Вай Ӏодахийта децаре, хетаргахьа вай миллион тӀехдаьнна хургдар тахан. Къаман оамал, гӀулакх. Къаман оамал, гӀулакх, яхьий, къаман оамал, гӀулакх мугӀа вала хургдацар. МугӀа вала хургдацар. Вай даха а дахаш, вай даьржа а даьржа, вай хоза ларда дахаш хургдар-кх вай, вай мохк болаш. Тахан из мохк къувса а безаргбацар вай, цхьа хӀама хьалха, эггара хьалха из деча, из нийсса, эггара хьанал бола мохк ба из, из дӀабаьккха, из дега къувлаш ма дагӀай вай, из къувса а дезаргдацар вай, сога хаьттача. Вай культура 13 шера тӀехьа, наха оал, 13 шера культури, искусстви хӀамаш тӀехьа йисар вай аьнна. 13 шера йисанзар. 30 шера тӀехьа йисар. ХӀана аьлча 13 шера деша ваха йиш яцар. Кхыде йиш яцар. Вай дукха, дукха из дар из. ТӀаккха вай цигачара Ӏаламате аьле дукха лазараш цӀадир, къаьстта кхайкар цӀадир. ЛаьрххӀа программа яр оттаяь вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа, цу кхайкаро ца бовш болча нохчаша, гӀалгӀашта из даь. ДукхагӀа больнице Ӏочу мел кховдараш кхайкар долаш нах бар. Вай дукха хӀамаш дир цигача. Даьла дикагӀа ма хургдар, дукха дикагӀа хургдар аьнна. Сона хаьтта, цхьаволчо ший ма йий уйла. Цхьабакъда доазол я-кх из, мехка валар. БӀаргадувца мишта деза цигача мехка валар. ТӀаккха, вот, из да-кх сона иштта хет-кх из. Я Расул, Ӏийса, хьажал, нагахьа санна вай кхы хаттараш хуле, вай оттаяьча ханал, да, 2 минот. ХӀа, цу кхалсага дош лургда Дала аьнна дале. Вай 2 минот дӀатӀехьа даьннад вай, тӀаккха укхаза Ӏийсас а яздаьд укхаза метте, хьакурдагӀа цунца хӀанз вай юкъе. Со фу ала воалл, ер книжка, хӀанз вай йисте даьларе укхо аьнна, тӀаккха хаттараш тӀадувлаш, юха жоп телаш моттиг дӀахьоргья вай, нах цхьаццабараш дӀабаха сиха ба, из бахьанце, ший сихвар дӀа а ваха, дӀахо моттиг ергйолаш. Ер хатар яхаш Ӏийсас арадаьккха книжка да, хьал, 92-ча шера гӀалгӀашта хӀирашта юкъе хинна гӀулакх, гӀалгӀашта духьала яьнна къизал, цу гӀулакха яздаьд цо. Укхо слово автор долча Ӏийсас йоах: «Я назвал эту книгу «Хатар», потому что хотел геноцид ингушей выразить ингушским словом. Хатар — ёмкое слово в нашем языке, обозначающее несчастье, беду, внезапно нагрянувшее горе. Говорят, краска — сестра таланта, но здесь другое, вы это сами поймёте. Я писатель ингушский, но эту книгу написал на русском языке. Не скажу, что я большой знаток великого и могучего, но сносно изъясняться смогу. И если кто упрекнёт меня в том, что я выдумал хоть один из описанных случаев, то он скрыт в душе. И ещё я тут избегал многословия. Если трёх слов достаточно, зачем писать 3000? Читайте, и да хранит вас Бог». Из Ӏийсас ший дешархошта кхайкадаь къамаьл да цун, кхайкам ба. Ӏийса, лоацца вай ха гаьна йоацаш, хьайна хала деце, укх книжках ер Ӏа яздар бахьан малагӀа дар, цхьа сона хов из бахьан, хӀаьта ахарца Ӏа дийкъаш бакъахьа хетар сона, мича метте ер хьона ер язде уйла ча? Укх аьхке Пятигорске ваха вар со. ТӀаккха цӀадоагӀаш, Ӏуйранна араваьнна, тхо тха цӀагӀа дакъа цхьацца чай пела ман, кхо саг вар тхо. ДӀа а даха, юхадоагӀаш, хӀама даанза да цу бӀарчча дийнахьа. Кхы марха долаш де а дац, чӀоагӀа меттанзар тхо. ТӀаккха цхьа юрта юкъе тхо хьадоагӀаш, кафе «Хилал» аьнна йоаллар. Аьлар аз, дӀа цу чу вай хӀама дувда вай вошта аьнна, дӀачудахар тхо. ДӀачудаха тхо Ӏохайша, цу чу цхьа иттех саг вагӀар цхьанна истолаш вӀашагӀоттадаь шоашта хӀама дуаш. ТӀаккха тхо йистхулаш ва, тхоайла йистхулаш, тхоашта даа хӀама Ӏооттадеш, тхо доахкаш, царех цаӀ хьатӀавера. Извините, можно к вам обратиться? Обращайтесь. Кто вы по национальности? Ингуши. Да? Аьнна, юха дӀавахар из. ДӀаваха, гӀар-гӀар-гӀар, шоай къамаьл даь, кхо-виъ хьатӀавера. Ингуши, аьлар. Как вам не стыдно? Почему вы притесняете этих осетин? Почему вы у них хотите землю отобрать? Почему вы их убиваете? Не просто убиваете, а прямо на площади. ЧӀоагӀа бехк баьккхар. ТӀаккха ладийгӀа, аз аьлар: «Откуда у вас такая информация?» У нас из первого источника. Хьатӏабаьхкар «Осетинская энциклопедия». Яржа мо сома опус я из, йоккха из книжка я из. 10 эзар арахийцад цар из. Цу тӏа вай майдан тӏа баьда боабаь гӏалгӏай бий, гуржаша боабаь хӏирий ба аьнна бар. Сурт хьатӏадаьккха. Са даь-веший воӏ волаш, Ӏийса яхаш, из волаш цхьаькха сурт дар, гӏалгӏаша боабаь хӏирий ба аьнна дар цу тӏа. Тха юртара Хушнаькъан зӏамсаг вар милицера урс хьакха вийна. Из гӏалгӏаша вийна хӏирий ва аьнна дар цу тӏа. Настолько подлое враньё, цар фу аргда ца ховш, книжка эгаш ваьгӏар со. Со цецваьр. Книгу эту составили почти около 20 академиков, профессоров. Вот как с нами воюют. А вай бакъдар дӏа ала, эхь хеташ дагӏаш хул, гӏалгӏай эсте тӏа яхаш. В наглую воюют. Вот из ва. Цул тӏехьа сона дагадехар, бакъдар дий, Ӏададала, цхьаммега хӏама дий хьона. Дӏахо долаш, иштта из яздаьр, иштта яздаьр да-кх ер. Цудухьа хатар яхаш да ер, хатар яхаш, е трагеди. Е дош-м гӏалгӏай да, лаьрхӏа сайна дика ца хой, гӏазкхий меттала яздаьд аз. Яздаьд аз. Аз цхьа хӏама Ӏайийша шоана. Эхьар дар, эхьар. Мегаш я аз. Ай, парас ахай. Последний, аз халац микрофон. Со хьехархо ва со. Рассказик называется «Это ингуши». В сумерках на трассе жарким пламенем загорелась легковая машина. В салоне живой человек. Дверцы заклинило. Бедный бился изнутри, но выйти никак не мог. Трасса — артерия цивилизации. Одни машины проносились мимо с большой скоростью, подальше от беды, другие останавливались поодаль. Из них выходили люди, становились на безопасное расстояние, снимали этот ужас на телефон. Никому и в голову не приходило бросаться в огонь на помощь погибающему. Бесполезно. Горит железо, вот-вот взорвётся бензобак. А что может сделать человек голыми руками с железом и огнём? Но вдруг одна машина резко затормозила, из неё выскочили трое, ринулись к горящей машине. Звон разбитого стекла, крики, скрежет железа. Вот двое выволокли парня из машины, отнесли прочь от трассы на поляну, третий бросается к своей машине, чтобы отвезти её подальше от пожара. Пострадавший, слава богу, жив, но обгорел. Кто-то догадался вызвать скорую, до Беслана рукой подать. «Ну, парень, ты живой? Мы поехали», — говорит один из спасителей. Потом обводит суровым взглядом собравшихся, помахал им кулаком. Тоже мне люди называются. «Есть среди вас кто из наших?» — спросил он на ингушском языке. «Есть, но я полуингуш», — ответил один с усмешкой из толпы. «Как это?» — удивился. «Почему полу?» «У меня отец ингуш, а мать...» Тот не стал его дальше слушать. «Если тебе хоть капля нашей ингушской крови, почему ты стоял и смотрел, как заживо горит человек?» «Потому что это осетин», — ответил он. «Погуби тебя Бог! Ты не человек, тем более не из наших. О чём думаешь, когда заживо горит живой человек?» Они сорвали с себя дымящиеся пиджаки, сели в свою машину и уехали. «Да кто же они такие?» — спросил один. «06 регион, ингуши». Хьайна хала дале, из Ӏодийша дера, салах баркал. ХӀанз вай Дала аьнна дале, дӀадохаш Ӏийсас е хьадена кинашкаш да укхаза, Вайга шовзткъа иштта ду, цхьан группе иштта доаллар. Нах дукха баьхкаб, хьатӀа бакъдар аьлча. Ӏийсас вайна массанена дӀадала аьнна хьадена дераш. ТӀаккха ер деша долаш язду, мел волча язданхочо ше Ӏояздеш дола хӀама. ТӀаккха къаьстта гӀалгӀаша, хӀара гӀалгӀачо дийшача бакъахьа да ер, укх тӀа фуд, укх тӀа доаллар ше Ӏодийшачул тӀехьагӀа йоазонхо фу ала гӀерт а ховргда, цхьацца шийна хозачох дар-доацар сага ховргда, хӀана аьлча, укх тӀа Ӏояздаь латта хӀама бӀаргадайча саго уйла ергья, йоазонхочо яхар фуд е, кхыдар фуд е. Е дий хьона йоазонхочо яхар нийса да дац, е дий хьона кхычахьа хьахозар мишта да. Цудухьа, Ӏийса, хьона доккха баркал хилда ер яздарах, эрсий меттала ер яздаь хиларах, кхыболча наха аьттув ба ер. ХӀанз дӀахо вай чудолхача хана Ӏийсас кулга яздеш, вайна Дала аьннадале, ший низ кхоаче, низ ца кхоаче хӀама яхац оаха, Ӏийса, ший кинашкаш вайна хьадувргда, вешта хӀанз цу шаккхе даькъе нагахьа санна дукха вай хьалха тахан вай оттадаь керттера дош дарий, цу хьакъе иштта долаш дола хаттар Ӏийсайга дӀа а луш, дӀахо вай болх дӀахьоргба вай маьркӀажа ламаза ха хьатӀаотталца. Вайна ламаза ха хила цхьа 10 минот йисай. Зарифа, хьона да дош. Сайре дика хийла шун массанена. Аз фу хатта йоагӀар хьона, хӀанзара бола кагий нах дукха интернета чу язду, амма аьлари, дийша нах бахьанца, цхьа бахьан дар, вай иштта цӀадахкар вай долча беза, вай мотт а, къам а лорабаь. ХӀанзарчар язду, дийша нах ба йоах, предателаш ба йоах. Цар Ӏобахийтар йоах нах, НКВД новкъостал даьраш уж бар йоах. Цигача из бусалба ди лерта хьеха дезача беса хьехацар йоах, шоай язычникаш а, шоай мел дола хӀамаш а юкъе кхухьаш. Ну, из яздараш ши книжка дийша нах бац уж дукха йола шоай соцсеташ, Одноклассники, в лучшем случае Facebook, вот это их уровень. Но дукха даьржад из хӀама. Укх последний хӀанз, укх ши-кхаь дийнахьа дукха дийшад аз из хӀама. Царгара фу аргдар Ӏа цунах, Ӏийса? Ӏа дийша нах яхар, Дийша нах, моллаш, бусалба нах, да. Аха, аха. Цу хьалха аз фу аргдар аьлча. Дийша нах. Микрофон хьаийцале, бакъахьа. Ай? Микрофон. Дийша наха гӀертар нийса дац вайга. Вайна бусалба ди хьехараш уж ба. Вайна, Даьла салам хилда цунна, вай элчано лелаяь суннаташ хьехар уж дийша нах ба. Цхьабакъда дийша нах нах ба. Нах. Царех дий хьона цхьацца кӀомаргаш доахкаш хул, цхьацца кӀомаргаш меттигаш йоахкаш хул, цхьацца сибазилгаш доахкаш меттигаш хул. Цудухьа вай мо нах ма бий уж. Ну, царга долаш дола, царгара Ӏилма хьаэца деза вай. Царга со царех гӀерта лаьрхӀа вац. ХӀана аьлча, са сай да дийша саг хиннав, са даь-воша дийша саг хиннав, дукха дий хьона Шолжа-ГӀалин имамал деш дукхача шерашка, Катаяби яхаш цига шу имамал деш. Уж цар нах, цар бусалба Ӏилма де хьаде. Цхьабакъда уж предателаш бий, из вож яхараш бий, нийса бац уж нах. ЧӀоагӀа во йоах цар уж. Аз чӀоагӀа бехк боаккх царех. Из хӀама дувц. Нагахьа санна, нагахьа царна юкъе хила тарлу цу тайпара саг. Вале, из цхьа саг бахьане, вож юхе мел бисараш дий хьона, вай дошо, вай къаман эггара дикагӀбараш ба-кх уж. Ай? ХӀа, цхьаькха да. Хьажал, гӀалгӀай мотт Даьла мотт болча сона сенах хов аьлча, дика болх ба аз хьааьлча. Сона сенах хов аьлча, вай гӀалгӀаша бита ший битача кхаьчача, баха маьждига чу дӀачубахар. Даьла волча юха чубахар гӀалгӀай мотт. Тахан вай имамаш вайга хьабувцар гӀалгӀай мотт беций? Уж мара юхарча моттиг яц гӀалгӀаша гӀалгӀай мотт бувцаш. Цхьан дийнахьа вай конституци киса а делла, вай паччахьа тӀавахар со. Цигача иштта бокъонца цхьа 5-6 минута тӀаэца ала со аьнна, хьатӀаийцар сона. ДӀачуваха Ӏабдулла, хьажал, йоах аз. 17-гӀа статья хьая, хьажал, йоах аз, укхаза йоах. ГӀалгӀай Республике, гӀалгӀай меттала да из, ГӀалгӀай Республике паччахьалкхен метташ да гӀалгӀай мотт а, эрсий мотт а. Иштта Ӏояздаьд, тӀаккха дӀахо да цига, из мотт боаржабар паччахьа да, декхар да из вош аьнна. ТӀаккха аз йоах, Юнус-Бек дукха ваха, ер гӀалгӀай мотт вай паччахьалкхе лелабеш йола цхьа моттиг, цига ваха зерат дергдар аз. Макка мо гӀоргвар со цига. Е суде яле, е ишколе яле, е да нах вӀашагӀкхеташ собрани яле, ер цхьаннахьа бувцаш бола моттиг ер, хӀа. Цига зерате вахийта со, хьаа сога из мичахьа, сона дахаш дагара кара вагӀац яхаш из моттиг. Яц из моттиг. ТӀаккха я сен яздаьд ер. Сен яздаьд, иштта Ӏояздаьд ер конституци бокъо я из, са фу бехк ба йоах цо, бакъ йоах цо, нах из мотт буташ латташ. Аз фу дергда царна? Аз айса гӀалгӀай мотт бувцийта бӀаргагой хьона, го. Иштта да-кх из. Дукха долча хӀаман вай вож да бехке. Ну, атта ма дий из, Юнус-Бека бехк дӀабала, дӀа Аушев Руслана бехк дӀабала, Ӏо Хьадашкхой Хьусена бехк дӀабала, атта ма дий из, кхычоа бехк дӀабалаш. Бехке вай вож да. Ноаной ба, дай ба, иштта да. Дийша нах яхар, дийша нах-м хьаваха. Уж боацаш ма дусалда вай. Кхы вӀалла деце, веннар дӀаволла везаш дӀакхаьча, цига хургда-кх из. Уж мел эш. А уж критикаш бий из интернет. Сона из пӀелг ӀотӀатохабе хьалха дехац, Даьла къахетамца. Ӏомаергьяц, футтари. Ший да, цига хьачуена, кагийча наха хьаена, Ӏооттаяьй сона из физия, компьютер, из компьютер, ший мел йола хӀама йолаш. Цига дамаш я, латташ я, Даьла возгур ӀотӀатохабе бац пӀелг. Иштта из да, барахолка оалий из интернет. Цига дикадар да, во дар да, харцахьа дар да, бӀеха дар да, цӀена дар да, ши дар да-кх цу тӀа. Дала лорадолда вай. Цхьадола хӀамаш ери-ери да аьле, хьахьокх, хьабоаккх сона, ма хьокх, сона ма еза, еза. Ӏийса, баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вайга укхаза хаттара жоп дала деза да, хьа вайца ладувгӀаш цу интернете, цу йоахарий яьшкача йоах Ӏалихан. Цу чу вайга ладувгӀаш зӀамсаг ва Москвера, цо дайта хаттар ду аз, хӀанз гӀалгӀай мотт хьоабаьча а дар аз йоах новкъа деце. ТӀаккха ер хаттар оттале аз Ӏийсай хьаькъе цхьа ши дош да аз, Ӏийсас яхар, пӀелг ӀотӀатохабе бац аз аьнна. Хаттар оттар лу кагийча наха, уж мел дола кинижкаш мишта язду хьогӀ аьнна. Ӏийса массаза къоалан бе белла, каьхата тӀа яздеш ва. Машинга демаш иза латт укхо яхаш тайпара. Ӏийса укхо йоах: «Ассаламу Ӏалайкум, де дика хилда шун. Со Малсагнаькъан Башир яхаш ва, хаттараш да са», йоах. Вай мотт дегӀабоалабара, из шаьра болаш, фу эш вайна хьога хаьттача, вай мехка? Ӏаьдалгара а, мехкахошкара а, даьхен гаьна, арахьа волча сагагара а. Цул совгӀа гӀалгӀай метта маӀан дошлар, толковый словарь вайна эш аьнна хетий хьона, из хилча дикагӀа меттабоалабарий вай мотт? Эггара хьалха дагахьа санна, де таро аьлча, вай мехкда вий, цо цхьа закон, приказ Ӏотоха дезар. Цхьа хьаким хьаэцаргвац, шаьра гӀалгӀай меттала, дий хьона, экзамен хьа ца яьлча. Даьра вазлур, даьра вохкалур. Из ший хьакимо духур кхераш, цига ший йоаккхаш йола хӀама кӀалхара ца ялийта. ГӀалгӀай бар-м хац цо, китайский бар-м Ӏомабергбар цо. Аз иштта дӀа ма аьннад Юнус-Бека шийга. Даггара велха. Велха. Ягар хьо вилра доалаш де. Иштта да, даьра Ӏомабергбар. ТӀаккха Ӏомабар фу деза? Цкъарчоа вайна массанена ла деза. Вайга массанега цӀагӀа, вай цӀагӀа бувцаш гӀалгӀай мотт болаш, вай цӀагӀа гӀалгӀай йоазув долаш, иштта, из моттиг хила езар цига иштта. ТӀаккха дукха хӀама кхы а да цига хьаде йиш йолаш. Хьехархошта шоай газет дезар, гӀалгӀай хьехар. Тахан гӀалгӀай газет дац вай, гӀалгӀай меттала бувцаш газет дац вай, «Сердало» вай дехкад цо. Из кхычахьа дӀадахад. ТӀаккха вайна цхьа гӀалгӀай меттала лувш, тӀаккха масса волча гӀалгӀачо хьаязде, цу тӀа бувцаш сардамаш ма деце, гӀалгӀай сардамаш уж хилча хуле, яхар аз. Даьра вазлур, даьра воккха, наьха меттала ловцал хозагӀа ма хет сона гӀалгӀай меттала баьккха сардам. Ай? Эггара цӀерагӀа мотт бувцар, это нам в университете хьааьлар тхога: самый чистый язык в проклятиях. ЭгӀазло аса, яле, дий хьона, хьавала чура, дий хьона, уж дешаш. Из да, ну, из да вай йоазув. Ший берашта дӀа тарикаш ийо, дӀа уж ийо, уж дине тӀа пайда йоацаш йола уж ловзаргаш ийо. Цхьабакъда, итт ма данна, гӀалгӀай меттала долаш дола книжка эцаргдац гӀалгӀачо наггахь воацачо. ХӀама эцац. Ай, мишта лоаду гӀалгӀай книжка ийца, итт мишта лоаду. Из цо деша ма дий, цул тӀехьагӀа цох гӀалгӀа хургвий? ХӀа. Из фу де йоалл хац сона, из кхалсаг яле, из да вале, из фу де воалл хац сона. Цунах цо из кхы мотт Ӏомабаь гӀалгӀай кӀаьнк вий, цо дергдар егу, цо дергдар аргда-кх аз. Из къа ба вайга, папуля, аргда, мамуля. Там вот хороший дом, там такие много таких бабулек и дедулек, как вы. Вам там будет хорошо. ХӀана аьлча, наьха меттаца наьха нигат хьачудоагӀа даг. Иштта уйла ю. Из дий, аз цхьацца Ӏовдала хӀама аьлча, эгӀаз ма ала. Нийса, нийса, да, сабар. ХӀанз нагахь санна кхы сага хаттар дале, Ӏийсайга хаттар лургда вай, саг вий укх чу, нийсхо безам болаш. Хаттар деце, дӀахо вай, дӀахо болх дӀахьоргба вай. Аз юха хоатт шуга, укх сахьате дош даланзар Ӏа ма алалаш, саг вий хаттар дала чам болаш? ХӀа, цхьа хӀама алийта сона. Аха. Со вуц вале. Аз хьо аьнна ваьлча, хьога цхьа дош лургда аз. Аха. Дехар. Хьажал, аз чӀоагӀа дуӀа хилда кхаь хӀама: гӀалгӀай байракхи, гӀалгӀай гимни, гӀалгӀай герби. Ӏаламат я дуӀа хилда аз. Даьла вазлур, Даьла воккхалур. Уж лаьтта Ӏо ца южийта, кхозза лергболар со. Из цхьаъ из да шоана, тӀаккха цхьаькха да шоана. Вай паччахьалкхенех доккха хӀама ма ду аз. Тахан вай болча хьакимех доккха хӀама ма ду аз. Никъ даьккха хӀама бац, дошо бац. Ну, гӀалгӀай ба уж. ХӀа, со хьага хӀама да-кх из даиман, со дӀачувоагӀаш дий кӀалвагӀар дий, со мо гӀалгӀай волаш, дӀайистхила из долаш, из долаш. Аз хӀанз вай цхьацца фу оал царех, Ӏаьдала духьал цхьа къамаьл деш, цхьа из деш, дӀа нохчашка дӀабахе, дӀа хӀирашка дӀабахе, наьха карте, наьха коа дӀабахе, вай карта хьачулувш хул, шун паччахьаш уж ба, шун хьакимаш уж да, из мо яхаш. Со вӀашагӀ царех. Къонахий гӀулакх дац из. Нагахь санна сона хила аз даьд из, со харцахьа хеташ дола хӀама дале, е вахар вале, из юлазаргда шортига дӀатӀаваха, е хӀама нийса дац хьа аргда аз шийга дӀа. Цхьабакъда нахал воаккхаргвац, сай паччахьи, сай хьакимаши. Нахал баьха царга из дийла япаржен лергвац сона. Сона къонахчун гӀулакх хетац из. Цхьабакъда харц дар. Сайга хьахаьттача харц да аргда, сайна хетар нийса дар, нийса да аргда. Иштта хила деза аьнна мо сона. ХӀанз дӀахо укхаза кулг да кхо. ХӀанз Ӏалихан ва вай, тӀаккха йоккха саг йистхилийта, тӀаккха Зарема йистхилийта, цига хоададергда вай из, кхы саг вац укхаза хьагуш. Цу кхаьннега йистхилийта. Ӏийса, вай меттаца хӀама хьога дувзаденна долаш да хьога. Ӏа яхача тайпара из гимн, герб вай из хилар дика да. Цу гимне дешаш, цун маӀан нийса дола хет хьона, е из кхийтташ бакъ хеташ, мишта да хьа гӀулакх цунца? Дешаш дий цу гимна дешаш? Аха, сона нийса хет. Микрофон. Ай? Сай мнение заддац. Ай, кӀезига кхыча къамара тара да, вай делхаш деш, мича лаьтта низ ба яхаш, ца яхаш, тахан хьалха ма яр цига чакх ца йоалаш, ну, хьанал чакхкалта яц, дувц дац из. Дешаш долаш, хоза композици нормально долаш, ма яр хьалха цхьаькха цига чаккхе сахьийда зязя йола гимн. Из цун дешаш Ӏодийшача, сакхетамах дезагӀа, сийлахьагӀа, дикагӀа долаш да из, хац цо кхы дӀахо кхычар дувц хиннадий деша. Хьо хетара дар аз хаьттар. Ну, хӀара дар вай хьакхийта, вай хӀара шийна хетар ала аьнна ма дий из. Сона хӀанзарчоа бакъдар аьлча, со гимн сона из дика хет, хӀана аьлча, Ӏийса, микрофон. Со раьза волаш дола цхьацца дешаш да цига, аз хӀанз маьл доахаргдац уж. Маьл даьккхача, агитаци еш вола аьнна, кхоана со чувале хац. ВагӀар из аьнна. Сона цу дешаш чӀоагӀа вӀашагӀ со. Цкъа со тхо еррига яздархой вӀашагӀкхет аьнна, телефон теха дӀавахав со, со дӀавахача со тӀехбисавар, берриг гулбенна багӀар. Со дӀачувахача, хӀанз бакъдунен чу ва из цхьа гӀалгӀай чӀоагӀа Ӏилманхо ва яхаш вола саг, къамаьл деш ва. Из фу гимн я йоах вай? Фу чӀир лехадоаккх вай? МалагӀа чӀир лехадоаккх вай? Из фу герг я йоах, цхьа фуннех я, гизмо, из вожаш. Из фу байракх я йоах, из вожаш. Из къамаьл да цо. ТӀаккха чу мел бола гӀалгӀай мос гӀаттай са. ТӀаккха вагӀаш ва со, тӀаккха ежи къамаьлаш даь, даь, йихира сай кӀар хьатӀакхаьчача. Хьанех аьлар аз: хьона хац, фу чӀир я вай леха езар? Хац. Хьо мича вар, яхар аз, дезткъеи шоллагӀча, шийтталагӀча? Мича вар? ХӀаа. ЦаӀ из да, шоллагӀа. Аз тӀаккха аьлар, къонахий аьлар аз. Къонахчун кхо даздар да, кхо даздар. Кхо деза хӀама. Сесаги, герци, говри. ДӀахо наха дий кулгаш детта йиш йоацаш. Кхо хӀама да. Къаман мехка кхо даздар да, аьлар аз, байракхи, герги, гимни. Цхьанне кулг Ӏотоха йиш яц, аьлар аз. Ӏа яздаьдий, яздаьд. Хан-замах цхьа ноахал, ши ноахал дӀадаьлча, вай гӀулакх тоаденна хӀама хилча, Ӏалихан, тоаденна хӀама хилча, вай гимн кхычахьа хургья, уже кхы-кхы дий хьона, кӀезига дешаш хувца ма муш дий, цига дилхьа, хӀанзарчоа сона иштта хет из, иштта да из. Дала аьннадале, дикадар ма хургда. Вай бувцаш хьо волча хьакъ да веза, Ӏа деша дешаш. Даш бийш бийве. Массане а сайре дика хийла шун. Ӏийса, тахан укх кегийча наха со укхаза хьайийха чӀоагӀа дика хет сона. ХӀана аьлча, дӀа эггара хьалха денз хьа, хьо из язде, из болх бе хьо дӀаволавеннача хана денз хьа хьона мел хинна хало а, Ӏазап а довзаш я со. Эггара хьалха Ӏа яздаь хинна цу хана, иштта зӀамига страничка жараш я, книжка, стихотворени Ӏа яздаь хинна прозаш. Из эггара хьалха сона елар Ӏа. Дала беркат долда хьона, Ӏа мел леладеча хӀаман а, хьайна мел хиннача халонах а. А укх кегийча нахага са фу ала безам бар тахан. Ер мо я мероприятеш оаш каст-каста хьайоре, вай тӀехьа тӀакхувш латташ берашта а, дезалхошта а, фу да, мала да, фу Ӏазап да вайга хиннар а, из деррига ховргдар. Тахан оаш укхаза се хьайийха чӀоагӀа раьза я со. Баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва. Дала иштта низ лолда дӀахьалха шоана, дӀахо ер мо хӀама дӀадахьа аьттув болба шоана. Даьла раьза хилва хьона. Баркал, Даьла раьза хилва. Хьал укхаза микрофон. Сайре дика хийла шун массанена. Са да Сибрех Ӏобахача, вай Ӏодахачул тӀехьагӀа ваьв из. Эггара мецача хана, халча хана ваьв. Са да ваьча хана хьаийцар, цунна школе вахача хургйола учительница хиннай, хӀанз тӀехьа цун дагайоагӀа из, Полина Ивановна яхаш. ТӀаккха ше кӀезига уже школе ваха, воккха хилча, ше йолаш дӀа а вийхе, цхьа Ӏаж лора йоах цо шийна. ТӀаккха чу ма хьола, оалар йоах, Ӏа ер чу бихьача, 4 шу сулугга сона, аьле. ТӀаккха чӀоагӀа дехар дир аз йоах царна дийнахьа, чу бахьийта сога Ӏаж, тхо укхаза даьхкача денз тха нана Ӏаж биа яц аьнна. Уж цхьа Ӏаж аз чу бихьача, 13 дезалхо хиннав, бийкъа-бийкъа, 13 дакъа даьца Ӏажа, Ӏажа гинаргаш да уж яхар, аьлар нана. Тхона хьабийкъача кхы бисса хӀама хургбац цу Ӏажах. А цӀавоагӀача хана уже ворхӀлагӀча классе хиннав са да. ТӀаккха хьажал, иззал шоаш чубохкаргболга ховш а, цу кӀалара гӀазкхаш шоашта могачал новкъостал деш хинна хилча, хьай вазалца маькх а оалар йоах учкалца, но дӀа ма хьо, Ӏа дӀаяхьача чу йолга аьле. А укхаза цӀабаьхкача хӀирий баьхаб, са даь-да ваьхаб. Зарема, лоаца Сибрех, ала, Сибрех, лоаца. Венна. Уж хӀирий гӀадамаш, цу йоархӀа тӀа коа дӀа ца йоаккхаш багӀар йоах из, хӀара февраль бутт хьатӀа мел боагӀача хана шо цӀадоагӀаргда яхаш дагӀа тхо яхаш. ТӀаккха тешаш хиннаб уж цӀабоагӀаргболга, кхыдола йоархӀа хӀама тӀа дӀа ца йоаккхаш уж тешаш хилча, иштта хиннадий из? Къам мел долча къаман юкъе дика нах ба, во нах ба. Эрсашта юкъе дика нах ба, во нах ба. Хьа даьца дика хинна хьехархо санна, соца дика болаш хьехархой хиннаб. ГӀазкхий къамах болаш ба. Хиннаб, бакъ ца тайпа, дика нах.